untuk membesarkan hari lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh muballigh kita yang kami muliakan, Syaikhuna Masyayikh, kepada guru kita, Ustadz Masyur Wahroni dari Aceh Utara. Kepada muballigh kami persilahkan dengan segala hormat. Sebelumnya, dari saya sendiri, protokol ataupun pembukaan, mengucapkan terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan, mengundurkan diri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada gurée kamoe, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Gon, hai. Ikan gon. Hah? Ai teubuk ni. Halo. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisil ukhra, "Man takabbara wada'ahullah, wa man tawadda'a rafa'ahullah." Allahumma ansurna wa ahlina wa baladina Aceh minal qaumil kafirin. Allahumma ansurna wa ahlina wa baladina Aceh minal qaumil musyrikin, wa minal qaumil zalimin, wa minal qaumil murtaddin, wa minal qaumil kadzibin. Bi barakati maulidin nabiyyina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakatil Makkatil Mukarramah wal Madinatil Munawwarah, wa bi barakati kalimati haqq, la ilaha illallah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Kru seumangat. Kru seumangat. Kru seumangat, hai bansa lôn, bansa Aceh nyang lôn tuan muliakan banmandum. Segenap lapisan pujoe dan syukur milék Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang sampoe 'an malam nyoe mantong neucurahkan bi nikmat keupada geutanyoe, sehat badan, waras pikeran, seuhingga geutanyoe mantong jeuet tameuduek-duek tameusaho di dalam komplek ataupun halaman masjid tercinta nyoe. Tujuan dan maksud adalah mendengar acara dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kiranya Allah hadirkan ruh Rasulullah u gampông geutanyoe nyang mulia nyoe. Kemudian seulaweuet ngon saleuem hana tuwoe cit, saban sabe hana pri-pri geutanyoe lantunkan salawat keupada junjungan Nabi geutanyoe, Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan beutroh keupada sahabat sekalian, keluarganya, ibunda ayahanda Rasulullah, aneuk-aneuk Nabi, para istri Rasulullah dan cucunya, dan beutroh lom keupada para sahabat Nabi. Teuh nyang geukheun sahabat, ureuëng nyang pernah berjumpa dengan Rasulullah atau ureuëng nyang pernah geukalon Nabi dan beriman kepada Rasulnya. Adapun geutanyoe geupeunan umat, geutanyoe hana meurumpok ngon Rasulullah, bahkan hana takalon wajah, tapi geutanyoe beriman kepadanya. Dan beutroh lom kepada seluruh tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, dan yang muktabar antara keduanya. Selanjutnya, kata-kata kemuliaan atau takzim wa takrim kepada masyayikh, guru-guru kita, alim ulama nyang na di gampông Bukét Linteung nyoe dan ban peuet boh duson selaku pimpinan dayah, pimpinan Balai Beuet Aléh Ba. Yang mulia dan yang terhormat kepada Petua Gampông Bapak Geuchik, seluruh aparatur desa atau PJ dan lainnya. Yang mulia, yang terhormat, takzim wa takrim kepada imum gampông, imum syik masjid, imum duson ban peuet boh, dan kepada seluruh aparatur desa. Takzim wa takrim ulôn tuan lom kepada ureuëng syik lôn nyang hadir, para undangan dalam rangka memeriahkan Maulid Rasulullah. Yang mulia, yang terhormat lom kepada sound system, yang mulia, yang terhormat keu pandum anggota rakan-rakan nyang meukat kacang, jagung dan boh sikeumbong. Yang mulia, yang terhormat kepada teungku protokol nyang ka neuprotokoli nama ulôn tuan, teristimewa kepada generasi bangsa, generasi penerus agama, pemuda gampông Bukét Linteung nyoe atau duson nyang na di sinoe, nyang ka neumeususah payah, neumeuruôh reuah, neupeugét saboh kesatuan persatuan di dalam acara membina, mewujudkan dakwah Islamiyah nibak malam nyang berbahagia nyoe. Maka satu kebanggaan, salut geutanyoe ureuëng syik di dalam kesatuan pemuda na roh aneuk droeneuh lam kawan. Bagi geutanyoe nyang hana roh aneuk lam kawan, mulai lheueh acara malam nyoe, keu thon ukeue atau menyambut Rajab Syakban, ka jeuet mulai neugeureutak aneuk maséng-maséng, supaya ngat jitem ikot kesatuan di dalam kepemudaan gampông Bukét Linteung nyoe. Kaum ma, kaum ayah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulôn tuan pun mantong muda, gohlom meulingkeue 40 thon dan gohlom meulingkeue 35 thon. Jadi, óh geupeugét acara lagée nyoe, ulôn tuan pun terharu. Artinya, ban saboh nyan tajak, setiap ada acara dakwah, tentu pemuda di hadapan. Ureuëng tuha adalah orang-orang yang membina, menasihati apabila salah pemuda-pemuda. Tetapi pemuda nyang bék pemuda geutanyoe pemuda nyang sibuk dengan segala kegiatan, leubeh-leubeh kegiatan nyang na maksiat di dalam. Neupeugah lé Rasulullah, "Ad-dinu fi yadil fata." Agama akan kuat, agama akan kokoh, agama akan tangguh jika dipimpin oleh pemuda. Kekuatan agama pada pemuda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pencetus agama Islam yang wafatnya pada usia 63 tahun. Beliau adalah seorang pemuda yang giat membangun, mengajak umat pada waktu itu untuk menyembah Allah dan ikut akan aturan agama Islam. Maka pemuda nyang na di sinoe pun lagée nyan. Béklah geutanyoe pemuda nyang mengajak ureuëng laén kepada dosa, tetapi jadilah pemuda yang mengajak orang-orang lain menuju kepada kebajikan dan kebaikan. Yang harapan kita adalah kepada Allah. Semoga Allah melimpahkan karunia, mencurahkan segala pahala kepada geutanyoe, yang mudah-mudahan tanyoe geugolong dalam ureuëng-ureuëng yang taat dan bertakwa, yang pada kesimpulannya geutanyoe meusapat dalam syurga Allah. Amin, amin, ya rabbal alam. Nyang bék na lam gampông aneuk muda 5P. Teuh Teungku 5P? P pertama, pemasok. P kedua, penjual. P keulhèe, pembeli. P keupeuet, pemakai. P nyang keulimong, pengajak. Pemasok, sabu-sabu, awak peutamong. Penjual, sabu-sabu, awak peubloe. Pembeli, sabu-sabu, awak bloe. Pemakai, sabu-sabu, awak pakék. Pengajak, pakat peubloe, pakat bloe, pakat peutamong, pakat pakék. Meunyoe na salah saboh daripada limong, nyan dalam teumpat nyan ka mulai rusak generasi. Mi, ayah, meunyoe keunong sabu-sabu ulèe cikok, singèt u sampéng, hana paih tarajèe. Meunyoe tapeuék layang, boh layang Buleuen, boh layang Pidie, boh layang Aceh, nyan tarajèe phon teutab bak teungoh jih ilèe. Lheueh taikat ujong tabeng nyoe ngon ujong tabeng jéh, tatarek dua krek, tacuet deungon ukoran jih, tapeuseuk-peuseuk, nyan teutab jih bak tuleueng teungoh ilèe phon tapeuduek. Tarek keudeh ukoran meureutoh mètè, ukoran 'oh watèe tatarek, beukeunong angén watèe tatarek, 'oh watèe srap tatarek phon. Ha? Na nyang model layang teupat keudeh ék laju, paleng kureueng meuyèk-yèk, meuyèk-yèk saat nyan teupat ju idong. Nyan layang ka paih. Rata paih layang nyang peurtama tuleueng geuruthok ateueh ngon bawah, ujong nyoe ngon ujong jéh, 'oh watèe geureulék, sap, sap, sap geureulék. Nyan geusie bak teungoh bacut. Anéh nyan geucok bak ujong sikin geupeuduek, geu-eu ho mereng. Meunyoe mereng keunoe, berarti geuhon rot noe. Ha, krih, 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 peuduek lom. Mantong geuhon, krih, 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 peuduek lom. Sampai ka timang. Nyan ata ateueh. Kemudian ata yub sama cit lagèe nyan. Sehingga meubeuntuk ulèe uyub ngon ulèe ateueh ka jeuet saboh beuntuk layang. Ka paih nyan. Kemudian tuleueng teungoh han jeuet rayeuk that, han jeuet ubit that jih. Meunyoe rayeuk that, han ék ipo geuhon. Meunyoe ubit that, trok keudeh watèe meunoe layang. Cikok bungkôk, meunyoe kon ukeue ka keu meunoe. Jadi harus distabilkan dengan atas dan bawah. Intinya peue? Ureueng peugöt layang harus geuseutét lé bak tuleueng. Satu, tuleueng ateueh, tuleueng bawah ka paih, tuleueng teungoh ka paih. Nyang keudua, taloe ngon cut. Taloe ngon ikat nyan, nyan han jeuet teubai that, nyan meupeungaroh geuhon layang. Taloe bak teuh, taloe yub, taloe sampéng blah noe, taloe sampéng, nyan geuhon cit jih. Meunyoe keunoe tujoh goe palét, keunoe pih tujoh. Meunyoe ateueh 12 goe palét, u yub pih 12. Ka paih Teungku. Ha, peue layang tapeugöt, layang Pidie. Ha, boh iku bak ujong. Nyan iku bak ujong pun harus stabil jih. 'Oh watèe tapeuduek tuleueng yub nyan, rot noe ngon rot noe beusama. Ladôm cara uko ngon jaroe, ladôm kon ngon jaroe, bak tanoh jih geuseungtom, bam geupeuduek. Ha, geugaréh keunoe sineuk, rot noe sineuk, geutarek bak teungoh. Nak geukoh, geukoh. Beureh. Atau ngon taloe nilon geucuet bak teungoh, ha, geucuet bak teungoh, geumat meunoe, geutimang. Geu-eu ho geuhon, geureulék lé. Nyan peureulèe nyan. Ureueng ladôm geureulék ata ateueh sagai wie uneuen beupah bak iku hana lé. Alah meuiku Teungku ka jeuet tapeuduek peue-peue nyang galak. Han jeuet, ini han stabil layang. Mesti beusama. Alian ukuran jih bak iku layang Pidie, bèk raya that, bèk ubit that, meunurot ilakèe lé iku. Ladôm tuleueng ubit, iku ubit. Ladôm tuleueng jih panyang, iku ubit. Ladôm iku jih ubit, apa tu, tuleueng jih panyang, iku ubit, la iku ubit. Na saboh teuk, tuleueng jih paneuk, iku raya. Han stabil layang, 'oh ipo han lagak. Meunan lah pemuda. Pemuda awai meuturi Islam. Ha? Geutuntut untuk turi Allah. Harus geustabilkan antara kiri dan kanan dan tengahnya. Peue muphom? Beugeutem jak beuet watèe malam. Beugeutem amai watèe uroe. Beugeutem hormati ureueng peurunoe. Beugeutem sanjong ureueng tuha. Yang tua dihormati, yang muda itu disayangi, yang sama remaja Dihormati, disanjungi atau dibimbing. Nyoe adalah kehidupan pemuda nyang tacok bandeng deungon tapeugöt dayah. Harus disesuaikan dengan kanan dan kirinya. Bagaimana Islam, iman, tauhid, makrifah dalam agama. Ban peuet macam nyan harus stabil dan harus tingkat. Bèk panyang that nyoe, miyueb jih, geuhon nyoe, geuhon jih. Sehingga dalam kehidupan hana cocok lagèe tapeugöt layang. Ah watèe tapeupo watèe meucikok teuk, ie thèe keudeh. Layang ka lheueh tapeugöt, iku ka lheueh taboh, han mungken tareulek-lek, nyang keuh teurajèe tukang peuteuk-peuteuk. Meunyoe geuhon layang keudeh, peuteuk teurajèe keunoe, geuhon keunoe, peuteuk keudeh, bak peuteuk-peuteuk nyan teungku sampai han teumé peuék. Jangan jadikan pemuda geutanyoe nyang sampai layang payah tapeuteuk-peuteuk teurajèe, dari beungoh tapeuék cok uroe gohlom po. Maka bèk na pemuda nyang keunong sabu-sabu lam gampông nyoe, lôn yakin hana. Meunyoe keunong sabu mi lagèe lôn peugah bunoe, cikok watèe deueng, cikok rueng mi, cikok takue. Geuhon nyang meunoe siblah idong, nok. Geutanyong lé Teungku Imum aneuk muda, pakon singèt ulèe keuh. Teungku Imum bèk that teumanyong, Teungku Imum kutumbuk keunoe. Pikeran hana paih lé, bahasa ka gutôh. Dai Pak Geuchik nyang ka singèt ulèe geuh aneuk muda pakon, Pak Geuchik bak le keunong sabu-sabu mantong. Duek bak panteue jaga, cok gitar péh. Kon lagu-lagu pungo. Deng geureudeng teng teng, udép padé maté kaméng. Di gob na di lôn tan, adak na tan meusampoe meukudere ban saboh badan. Itambong lingon nyang penting. Gatai kudé garo sabé jula malam. Gatai lonte raun sabé kota Medan. Nyan jameun, uroe nyoe apam online kok jai Banda Aceh. Idrop bak hotel nyoe meuteumé lam lungkiek jih, idrop yue geurubak nyoe meuteumé lam hotel nyan. Teukalon that tabaca lam beurita. Aléh kiban ka generasi bansa cukup anco ka. Soe peurusaha ureueng syik nyang peutama han sép geudukong yoh masa manyak. Geubiarkan yoh masa dara, geubebaskan tugas. Meu'ah cakap kon uroe nyoe tajak tudoh aneuk geutanyoe nyang hana i gampông. Kon tajak peusalah aneuk miet nyang teubiet u luwa kota nyang kuliah jak keureuja, kon nyan tapeusalah. Teutapi agamanya nyang watèe di gampông beusép tatanamkan di dalam jiwa dan dada. Watèe aneuk geutanyoe ka ibeurangkat keudeh u luwa, iman ka teutap, walau banyak godaan, teutap jih ipeutoe ngon ureueng nyang göt. Ho mantong nyang goda jih ipakat bak buet brok, nyan ipeutoe rot bak ureueng göt ilèe. Dibicara lé ureueng göt, sehingga godaan nyan akan gadôh deungon dekat deungon orang baik. Pakon meunan? Karena dalam gampông kon ka lheueh tadidik teuntang agama. Maka bèk na peunyakét nyan lam gampông tanyoe. Meunyoe biet-biet na teungku tapeudrop, bèk tapoh-poh, taseurahkan bak polisi. Biarkan hukum negara yang menjalankannya. Bèk tailanya ureueng peubuet maksiet laén lé. Geutanyoe ka takalon ureueng peubuet maksiet, bèk ciptakan maksiet nyang barô di ateueh maksiet nyang awai. Kiban cit, geutanyoe negara berhukum. Jok bak hukum uroe nyoe nyang kana hukum, jok lé siat keunan. Man seubahagian ureueng Aceh hana puas ngon hukum nyang kana, maka geubeurlakukanlah hukum masal deungon sendirinya. Tapoh ureueng laju kiban galak, kiban nyang tapeulaku, tapeulaku laju. Hukum nyang jipeulaku lé uroe nyoe hana sesuai deungon hukum Al-Quran ngon hadis lé jipeubuet lé negara. Geutanyoe meurasa nyan nyang beutôi, tapeulakulah lé geutanyoe. Jawaban singoh uroe kiamat akan tacok keumbali di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Maka oleh karena demikian, dengan momentum Maulud, acara tapeugah dakwah memperingati uroe lahé Rasulullah. Sigohlom lôn tuan peugah haba leubeh jauh teuntang keuhidupan Nabi. Pertama sekali di hadapan umi-umi, lôn keuneuk teumanyong ilée teuntang keu Rasulullah malam nyoe. Contoh, meuteumeunoe deungon. Seulamat ulang tahun ya Rasulullah nyang keu padum kira-kira umu Nabi. Geutanyoe gampông na tapeugah ulang tahun aneuk, meunyoe 12 thon, 12, sa ngon dua tapeudua angka. Meunyoe 11 ka keu sa, sa 11. Meunyoe 7 ka keu 7, tagleueng bak kuih, tateun, tayue lilin. Takheun lagu, "Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday pocong. Hai tuyul dua boh, pocong saboh. Nyang keu nyan lagu takheun. Selamat ulang tahun. Kai teuk lilin. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga. Tiup lilin. Hana lilin teuk mercon. Tiup merconnya, tiup merconnya, tiup merconnya sekarang juga. Geujok ureueng teungoh seumeurah, teuthèk lidahnya, teuthèk lidahnya. Hai mercon tayue kiban beutôi. Hah? Keunan tapeugah angka ulang tahun aneuk nyang keu-7 thon. Rasulullah padub na umu geuh ka? Padub mi, nyang jeuet jaweueb lôn bi hadiah 100 ribèe rupiah. Beutôi. Lôn seulama lôn jak nyoe malam keu-16. Lôn teubiet setiap malam nyan teutap lôn peuteubiet seudeukah. Nyang ék jaweueb teutap lôn bi. Keu bukti beutôi-beutôi neucinta keu Nabi, teuntèe umu Nabi pasti neutudong. Leubeh-leubeh ureueng inong inoe na geujak beuet, ka na neujak beuet? Ureueng inong na jak beuet? Uroe. Uroe Minggu, lôn keuneuk tanyong bak ureueng inong jak beuet, rukon 13 lam seumbahyang padub boh? Ha? Rukon 13 lam seumbahyang padub boh? 13. Bateue 11 lam seumbahyang padub boh? Rasul 25 padub droe? Ha? Dua limong. Umu Nabi padum ka? Hana tudum. Hana neuteupeue peue ka tuwoe. 63, nyoe umu peuet geuh. Nyang lôn peugah meuseu Nabi malam nyoe mantong udép, padub na umu geuh ka? Hana tatudum teungku, sabab hana geupeurunoe. Ah, lôn tanyong nyang na geupeurunoe. Droeneuh mi nyang ka tuha-tuha, nyang ka chik putéh, na pernah neujak sikula SD? Na. Droeneuh tagoe nyoe na jak SD? Na. Di rumoh sikula SD ka na geupeurunoe lé guru teuntang masalah mubaca. Ini Budi. Na. Ini Bapak Budi. Ini Ibu Budi. Ka na peurunoe? Ini Budi. Geupeugah gamba sidroe aneuk miet deungon imat bola, bola sepak. Ha, nyan hi Budi deungon hiwoe meu'en bola. Ini Bapak Budi yub geupeugah gamba sidroe ureueng pakèk jas dah saboh lam keunapiet geuh. Nyan hi ayah Budi, banggoe kantô mantong. Iyub nyan ini Ibu Budi. Na aneuk saboh lam teulingku ôk teureuek-reuek pakèk rok sikhan deuh teuôt lom. Nyan hi mak Budi, sabab na adék Budi lom deungon tinggu. Cuma adék Budi hana geusebutkan. Ini Budi, ini ayah Budi, ini ibu Budi. Lôn nak tanyong bak mi banmandum, teungku-teungku, adue abang lôn, soe nan ayah Budi ngon mak Budi? Bèk neuhieng. Peue hieng? Soe nan ayah Budi droeneuh? Soe? Na ibu guru SD nyoe? Ci beudôh siat. Nak tanyong, mi hanjeuet tanyong kucekak maté malam. Adoh peunoh-peunoh nyang hana-hana carông. Ci jaweueb, ci jaweueb. Bèk beungèh na. Soe nan ayah Budi, soe nan mak Budi? Hai, hai kon nan nan ni. Ini Budi, Budi nyan nan aneuk, nan aneuk agam. Yah ngon mak, kana geumeukawen dua, lahé Budi, geuboh nan si Budi. I Budi nyan na yah na mak, nyang keuh yah i Budi nyan soe nan? Dan i Budi nyan na mak, soe nan mak? Soe? Hana geupeurunoe jameun. Pakon han tanyong lé? Hana teuingat tanyong droe keunan. Beurati tanyoe sabe peungeut teuh. Ibu guru ngon pak guru geupeurunoe tanyoe hana jawaban. Jinoe ci bèk lé peurunoe nyan, balek. Ho droeneuh ibu guru, pak guru SD dasar. Droeneuh nyang hadir bapak kepala sekolah atau ibu kepala sekolah, ci peurunoe nyang geuyue lam agama. Bèk lé peurunoe keu aneuk geutanyoe nyang ubit-ubit nyang mantong jak sikula SD, óh itanyong hana jawaban. Keu buktinya, malam nyoe lôn tanyong nyang ka tuha-tuha teutap hana geuteupeue. Peue lom nyang aneuk miet jinoe? Bèk lé peurunoe budi moh gula, jeuet, na pakat? Droeneuh pakat, igoe item. Idroeneuh peue hana jak gula SD lom, peue pakat? Bak ibu guru, pak guru, kepala sekolah, ci pinah budi. Gantoe ngon nyang na jawaban. Peue Teungku? Ini Muhammad. Ini Bapak Muhammad. Ini Ibu Muhammad. Ha, ci kalon perbandingan. Ini Muhammad, soe nan Muhammad nyan? Soe Muhammad nyan? Nyang keu soe? Oh, Muhammad nyan Muhammad. Hai Nabi tanyoe. Nabi Muhammad. Soe Muhammad nyan? Nabi, Rasul. Ini bapaknya Muhammad, soe nan geuh? Abdullah. Ini ibunya Muhammad, soe nan geuh? Ini Budi, soe Budi nyan? Hom. Ini ayah Budi, soe nan ayah Budi? Hom. Ini ibu Budi, soe nan ibu Budi? Hom. Pinah budi gantoe Muhammad. Ulôn agama lam huköm mubaca bak SD, nyoe neudeungoe. Sambil tapeurunoe mubaca, tapulop agama. Geujaweueb lé ureueng, "Teungku, lôn kon jurusan mubaca, jurusan matematik, jurusan keumira, menghitung lôn. Keumali, tambah, kureueng, peue teuk. Bagi, ilôn bagian nyan, Teungku, kon bagian nyan. Na jeuet tapulop agama?" "Jeuet, jeuet, jeuet cit." Cit deungoe lé. Ibu guru matematik, pak guru matematik, tuléh bak papeuen. 3 tambah 2 sama dengan, ijak aneuk miet, tuléh 5. Nyoe lôn peurunoe ureueng droen nyang pak guru matematik, ngat jeuet neupulop agama. Ka meutuléh 5, tatanyong bak aneuk miet nyang tuléh nyan, "Neuk, nyan limong nyan peue makna, eh?" "Hai, limong, Bu, peue makna? Hana makna sapeue." "Na, na makna limong nyan." "Peue, Bu?" "Hai. Nyang ka tapulop agama. Limong nyan rukon Islam limong peukara. Rukon Islam limong peukara." Nyang toh-toh, Bu, padahai jih ka lheueh meunoe, tapi tanyong lom. Nyang toh-toh, Bu, tato saboh-saboh. Pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Na katuri toh-toh kalimat syahadat? Hana, Bu. Ha, peurunoe lom. Syahadat tauhid dan syahadat rasul. Na katutoh tauhid? Hana. Ha, peurunoe lom. Asyhadu an la ilaha illallah, nyan syahadat tauhid. Syahadat rasul, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ka jeuet ilée. Dang-dang trok ibu guru agama. Peutreun lom. Nyang keudua, seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Toh-toh, Bu, tato lom. Seumbahyang zuhur, seumbahyang asa, maghrib, isya, suboh. Peutreun lom. Nyang keulhée, puasa Ramadan. Pajan puasa Ramadan? Lheueh buleuen Syakban. Atau sigohlom buleuen Syawal. Pajan nyan, Bu? 2 buleuen treuk, paih ka buleuen Rajab. Ha, ka tamah lom iéleumé bak guru matematik. Nyan peutreun lom boh jeukeut. Apabila trok hisab, keu soe, Bu Guru? Keu ureueng nyang na meukat, keu ureueng nyang na meugoe, keu ureueng nyang meukat méuh, keu ureueng nyang na jak u blang, ureueng nyang na buka keudè dan lain sebagainya. Nyang wajéb ateueh ureueng nyan boh jeukeut aneuk. Ka carông ilong bak matematik, ilop agama. Nyang keulimong, ék haji jika mampu. Pat haji nyan, Teungku? Keudeh u Arab. Mampu tajak, Pak Guru, ngon kapai. Meunyoe hana kapai, ngon bot. Meunyoe hana bot, ngon tapak. Meunyoe hana tapak, meulumpoe mantong. Nyan trok bak tapak tajak pane ék. Na agama lam matematik. Ureueng nyang peurunoe angka, tanyoe Teungku Mi han jiôh ngon angka 234. Nyan angka 234 angka sakral. Meunyoe bak kamoe ureueng agam rukok jih Samsu, 234. Meunyoe bak ureueng inong, surah "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Ureueng agam jeuet meunikah ngon ureueng inong toh nyang galak 234. Mi, ureueng agam jeuet meunikah ureueng inong 234, jeuet na peuet-peuet boh peurumoh. Ureueng inong han jeuet geumeukawen dua boh lakoe, pulang peuet. Lôn nak tanyong bak droeneuh Mi, soe leubeh ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng agam jeuet geumeukawen ureueng inong peuet boh peurumoh, ureueng inong han jeuet meukawen dua boh lakoe, soe leubeh ureueng inong ngon ureueng agam? Beutôi. Han malèe lôn teuk. Sigoe teuk lôn tanyong. Ureueng agam jeuet geumeukawen peuet boh peurumoh, ureueng inong han jeuet meukawen dua boh lakoe, soe leubeh ureueng inong ngon ureueng agam? Leubeh ureueng inong. Ah, baru beutôi jawaban. Rot toh leubeh? Peue jaweueb mantong? Ka beutôi, leubeh ureueng inong. Rot toh leubeh, Teungku? Ha, deungoe nyang leubeh. Ureueng agam jeuet geumeukawen peuet boh ureueng inong jeuet keu peurumoh, tapi meusaboh hana meukawen peurumoh gob. Ya? Jeuet meukawen ngon peurumoh gob? Ha. Ureueng inong hana jeuet meukawen dua boh lakoe, tapi jeuet meukawen ngon lakoe gob. Soe leubeh? Leubeh ureueng inong jeuet meukawen lakoe gob. Teuh ureueng agam hana jeuet. Meunyoe kon janda ka keu gadéh, nyang peurumoh gob hana jeuet cok, tapi ureueng inong jeuet cok lakoe gob. Ya, luar biasa. Maka mulai singoh ka jeuet rupah lakoe gob. Mita leubeh. Ha, lôn tunggu, ikira peulakor. Perebut laki orang. Hai! Nyang geukheun peulakor, nyoe deungoe nyang peulakor lé. Bèk kheun ureueng inong barangkaho ju. Nyang kah peulakor, peulakor. Nyang geukheun peulakor, orang yang merebut suami orang, artinya geupeutoe ngon lakoe geutanyoe, geusuntik lakoe tanyoe beujeuet meukawen ngon gobnyan. Itu yang pertama. Lheueh meukawen ngon tanyoe, ngon gobnyan, geusuntik lakoe tanyoe bèk woe-woe lé bak tanyoe. Bèk lé kira nafakah geutanyoe. Meunyoe peureulèe bang, meunyoe bi cinta keu lôn, talak istri pertamamu bang. Meunyoe kira-kira hana tem talak, bèk neuwoe bak lôn, meuyö geuteuk. Geutaleuek tanyoe gara-gara peurintah peurumoh nyang keudua. Nyan geukheun peulakor. Jadi hana mandum puwoe keu peulakor. Na ureueng inong teungku, bak jak-jak, bak duek-duek ka meuturi ngon lakoe tanyoe. SMS, SMS, awak nyoe jameun-jameun now, lewat sosial media. Nyang keujeuet nyang na lakoe-lakoe droeneuh rumoh nyang na pakai Facebook, neupareksa status jih lé, peue meutuléh. Kadang meunyoe kon duda meutuléh nan, perjaka, atau untuk rumit, atau hubungan tanpa status. Kadang-kadang meutuléh berpisah, ka meucre ngon tanyoe, padahai cuma tai rumoh geuh. Neupareksa. Idroeneuh ureueng inong nyang na lakoe pakai Facebook, beukayém dong foto ngon gobnyan, walau hana deuh muka, neupaléng u likot, pokok jih foto gobnyan na droeneuh sampéng. Bèk salah ureueng inong teuk geugoda lakoe droeneuh. Beuna neudong foto ngon lakoe. Meunan cit tanyoe ureueng agam nyang na peurumoh nyang pakai Facebook, beukayém tadong foto ngon peurumoh teuh. Oh, ilôn teungku na peurumoh hana peureulèe peudeuh bak gob. Watèe dong foto, tipèk stiker bak muka. Kon le tipèk stiker bak Facebook, kan? Ha, tipèk ngat neutôp muka, meunyoe peureulèe hana jipeubuet. Nyang inti jih, tanyoe na peurumoh, tanyoe na lakoe. Hana keuseumpatan bagi ureueng laén. Neupareksa status Facebook lakoe droeneuh sigoe-goe neulok bak Messenger. Neukalon pura inan. Neuturi lé Facebook. Hai pecah boh. Bèk hana neuturi Facebook. Pana teunoe bahasa Bukit Linteueng nyoe. Awak jinoe bahasa gaul dum, aneuk muda lawét nyoe. Watèe teumuléh singkat-singkat bahasa. Ituléh assalamualaikum, hana meu'en tuléh assalamualaikum lé nunggu. ASS titik-titik. Nyan aneuk droen mana nyan? ASS titik-titik, peue haba dik ni? Ha. Nyan as nyan dipike assalamualaikum. Saweueb awai assalamualaikum ngon assala. Isingkat habéh ASS. Titik-titik, peue haba dik ni. Nyan as nyan kon assalamualaikum beuh. ASS neubuka translate dari HP aplikasi, neudownload bak Play Store, neukalon ASS, neutuléh ASS bahasa Inggris, neutranslate keu bahasa Indonesia, iteubiet pantat. Pantat punggung. Leubo. Nyan neupeu pantat. ASS titik-titik, peue haba dik ni. Man meunyoe pantat bahasa Aceh leubo, ataupun mana, peue haba dik ni raya leubo. Bèk neujak tuléh as-as nyang hana meucap pih. Tanyoe bahasa Inggris, tanyoe ikot-ikot masa. Ladôm tuléh, "Assalamualaikum, WRWB." WRW. Hanjeuet singkat-singkat, saleuem. Beutroh-troh, "Warahmatullahi wabarakatuh." Meunyoe ureueng buka WhatsApp, ka bi nombor WhatsApp kah? Enteuk bèk tuwoe kaping beuh, nyan kaping P deungon. P. Nyan P nyan meudoh saleuem, saleuem jaman now nyan. Hanjeuet kubur nyan. Jak bak pesta. Jak sah bak linto, seumoga samawa. Peue samawa hana lam ayat hai nyan. Meulam hadih, tam Al-Quran hana meutuléh samawa. Nyang meutuléh sakinah, mawaddah, warahmah. Keupeue tiep peugah samawa? Toyue. Jak bak linto nyang agam, jak bak linto nyang inong, jak bak rau, seumoga samawa, beuna aneuk, beuna cuco, beulagèe bak raboe lam paya. Paih manök igob lagèe bak raboe. Beutrok-trok kheun, han jeuet doa mita singkat. Beuroh-roh takheun, bèk meulogat Jawa nyoe. Ureueng Jawa ka meunan lidah, awak nyoe ra nyan teubai. Meunyoe ikheun lé jih meunoe, "Ya habibal qalbi, ya khairal baraya." Iji baroe ikheun. Itanyoe ureueng Bukét Linteung, thok-thok sabian. Kheun cit nyan. Ya habibal qalbi, ya khairal baraya. Putai koi-koi kau itanyoe taroe laju. Hai mi. Ibadat rukun nyang keulimong, ék u haji. Jak haji. Na saboh teuk sigohlom jak u haji, peue kheun? Jak pakai umroh hai. Umrah bèk umroh. Nyang ureueng ka bak bahasa keren, ka lé umrah keu jak umroh keu deh. Bèk taikot logat gob, i gob ka meunan habai, ka meunan lidah, itanyoe bahasa droe teuh mantong. Ka, woe bak thot, matematik. Angka geutanyoe 24. Ci neusimak, nyoe peunteng, ulôn tuan meurasa nyoe peunteng. Sigohlom tamong lam maulid. 234, 2. 2 rakaat seumbahyang suboh. 3, 3 rakaat seumbahyang maghrib. 4, 4 rakaat seumbahyang isya. 4 rakaat seumbahyang luhu. 4 rakaat seumbahyang asa. Ci meu'en tambah-tambah. 2 rakaat suboh tambah 3 rakaat maghrib. 3 tambah 2 sama dengan 5. Limong nyan lambang rukun Islam limong peukara. 3 seumbahyang maghrib tambah 4 seumbahyang isya. 3 tambah 4 sama dengan 7. 7 lambang pintoe nuraka tujoh. 4 seumbahyang luhu tambah 4 seumbahyang asa. 4 tambah 4 sama dengan 8. 8 lambang pintoe syeuruga lapan. 4 seumbahyang isya tambah 2 seumbahyang suboh. 4 tambah 2 sama dengan 6. 6 lambang rukun iman, nam peukara. 4 seumbahyang isya tambah 4 seumbahyang luhu, 8, tambah 4 seumbahyang asa, 12. Uroe kiamat geubangkét tanyoe dari kubu maséng-maséng, geupeugöt 12 boh golongan. Golongan peurtama hana jaroe, sabab ceumeucue masa lam donya. Golongan nyang keudua pruet ubé rumoh, sabab disunoh makanan riba ngon péng harta yatim icok mandum. Geupeurayeuk pruet lé Allah uroe kiamat. Sampai 12 boh golongan. Golongan nyang ke-12 umat Muhammad nyang putéh muka bagaikan buleuen purnama. Soe nyan? Ureueng nyang maté hana geumé desya. Adak na desya masa lam donya, sempat geutaubat nasuha sigohlom hayat di kandông badan geutarek nyawöng pulang lé Allah. Itanyoe na logo teuh, na lambang maséng-maséng. Droe teuh sagai hana teumpat cok. Asmaul Husna. 99 lam Al-Quran. Icetak lé ureueng peugöt Al-Quran, disuet saboh-saboh, ipeuduek bak lapék Al-Quran. Ha? Ar-Rahman pada pertama, As-Sabur pada terakhir. Huwallahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malikul quddusus salamul mu'minul azizul jabbar. Sampai keudeh As-Sabur, nyan meunyoe neubileueng 99. Bak awai Quran ngon bak terakhir lapék. Ata 99 uroe nyoe teungku rupa jih na bak paleuet jaroe manusia. Bak paleuet jaroe lôn na angka, bak paleuet droeneuh leubeh-leubeh na. Hana patéh ci kalon paleuet jaroe droe blah uneuen. Meunyo han teuh kalon, ngieng keunoe ilée. Ha, ngieng keunoe. Nyoe pat tanyoe jih na garéh. Ha, garéh jaroe. Garéh peurtama rot noe teungku garéh sikrek. Sa meutarék lagée peudeueng teupat na, kan? Ya, nyoe tha lam bahasa Arab. Kemudian meulingkeu ukeue nyoe pat lagée ureueng inong sôk siluweue keutat ka teupéng nyoe pat. Ya, ka ureueng inong sôk siluweue keutat. Nyoe lapan lam bahasa Arab. Sama dengan blah noe sa, blah noe lapan, geukheun 18. Saboh, dua, blah wie teuma. Ha, wai ureueng inong péng bang. Ha, ka geupéng nyoe pat kan. Nyoe lapan lé kheun. Nyoe lapan. Nyoe pat ikeue na ureueng teudong sidroe. Ya. Nyoe ureueng teudong, nyoe ureueng inong teupéng. Lam bahasa Arab 81. Ha, 81 lam Al-Quran ya. 81 blah wie, 18 blah uneuen. Tagabong teudua, 81 tambah 18, yaitu 99. Nan teupeue barokon? Ho neujak? Keujak hana teupeue. Jaga jaroe blah uneuen, bék cok atra gob, nyoe pat na 18 boh Asmaul Husna. Jaga jaroe blah wie, bék tampa gob, bék cok atra gob, nyoe pat na 81. Nabi padub droe? 124 ribée. 124 ribée panghulée manusia. Mukjizat geumeumacam lagée beutaté, wahé saudara. 124 ribée panghulée manusia. Mukjizat geumeumacam lagée beutaté, wahé saudara. Ladôm nabi, ladôm rasul nyang man keurajeuen leungkap lam donya. 124 ribée nabi. Teusuet 25 droe rasul, lheueh geubagi 313. 25 rasul, rasul geupeunan utusan Allah. Ubena peurintah Allah geupeutreun bak Jibril, Jibril geusampaikan bak rasul. Rasul geubi umat, setiap rasul lain pula umatnya, lain pula syariatnya. Tugas rasul, lheueh geuteurimong wahyu daripada Allah lewat Jibril, peue geuyue peubuet? Di rasul nyan geupeubuet, lheueh geupeubuet droe geuh geuyue bak peungikot. 25 droe rasul. 25 droe rasul na lam 124 ribée nabi. Sama dengan nabi geutanyoe nyang teungoh tapeurayeuk uroe keulahirannya, nabi nyang keu-124 ribée. Dan rasul nyang keu-25. Jadi, meuteuna ureuëng tanyong, "Teungku, nabi nyang keupadum?" Bék jaweueb 25. Nabi Muhammad nyang keupadum, Teungku? Kon 25. Nabi Muhammad, nabi nyang keu-124 ribée. Rasul nyang keu-25. Khatimin nabiyyin, peunutup nabi-nabi. Khatimir rasulin, peunutup rasul-rasul. Hana lé nabi, hana lé rasul, lheueh nabi geutanyoe. 25 rasul na tanda bak tuboh lôn, na tanda bak tuboh droeneuh. Toh, Teungku? Ah, deungoe lom. Nyang lôn peuturi nyan lé sigohlom tamong maulid. Bak tuboh tanyoe na jaroe, na gaki, na ulée. Lhée boh juzuk nyan laén-laén teumpat, laén-laén makna, laén-laén peurangok. Bak gaki geutanyoe na gaki wie-wie uneuen hana sie nyang cidra yoh lahé atau mupok honda lewat ka dewasa. Bak gaki, aki na aneuk aki. Aneuk gaki. Blah wie ngon blah uneuen nyang normal limong neuk. Blah uneuen nyang normal blah wie limong. Limong uneuen, limong wie, limong tambah limong, 10. Ék u ateueh keunoe, jaroe tanyoe, aki alajak, jaroe tukang cok. Bak jaroe pun ureuëng normal limong aneuk jaroe. Limong blah uneuen, limong blah wie, limong tambah limong, 10 cit. 10 yub, 10 teungoh, 10 tambah 10, 20. Ék lam ulée. Ulée paleng manyang geuboh deurajat lé Allah, fi ahsani taqwim, sigoe-goe beuntuk adalah beuntuknya manusia. Bak ulée geupeugét indra lhée macam. Nyang paleng rayeuk manfaatnya untuk pakai keu sehari-hari. Toh, Teungku? Aneuk mata, geulinyueng dan lidah. Aneuk mata dua, geulinyueng dua, lidah saboh, alat bersuara. Dua mata, dua geulinyueng, peuet, tambah lidah saboh, limong. Tambah ata 20 yub, 20 tambah limong, 25 anggota nyang na bak tuboh, keu tanda 25 rasul. Ka lheueh geuatô lé Allah, maka geupeugét tuboh geutanyoe beugét-gét. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, nyang peureulée lôn keuneuk meucukot, peunteng that agama lam sikula dasar, lam SD. Maka lôn peugah meunoe lôn yue balek, bék lé neupeunoe Budi, bapak Budi, ayah Budi, apabila itanyong hana jawaban. Balek peugét, ini Muhammad, ini ayah Muhammad, ini ibu Muhammad, karena na jawaban, karena na lam kitab, na lam sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi, ayah yang berbahagia, ka siap neudeungoe dakwah? Ka, bunoe peumanasan lé, tahu gohlom trok poh 10 paih. Biasa taék poh 10 paih, poh 12 tatreun. Nyoe lôn ék 9.30, berarti siteungoh jeuem lôn peumanasan ilée. Ka, ka siap? Ka siap? Lé panitia dakwah geuundang geutanyoe malam nyoe ka geubi pengumuman nyang jatah lôn Sabtu nyang ka u likot. Cuman tanyoe na musibah tatunda Sabtu nyoe. Ha? Geupeusaho geutanyoe lam komplek meuseujid nyoe, yaitu geupeugét acara menyambut Isra dan Mi'raj. Urat. Maulud hai. Nyan tanda gohlom siap. Kiteh lé, teh. Nyoe teh. Nyoe keumangan teuk, mana teuk hana mantap. Meunyoe seunang, ingat Allah. Meunyoe susah, ingat Rasul. Lôn ulang lagèe teuh. Meunyoe seunang, ingat Allah. Meunyoe susah, ingat, ha, lôn teh. Lôn teh lam lagu. Jikalau kita senang, ingat pada, bu beuserentak, beuserentak, keu tanda ka siap. Bu meurasa ureueng duek noe ramé, su hana meu'oh-meu'oh pih. Ureueng le su di nyan mandum cidra lam kawan. Ci beusasuai ngon badan-badan, badan ubé-bé tông peulaken tu. Ci meusu beurayeuk. Ladôm nyan ureueng raya su ubit nyan cidra. Ci su sesuai ngon badan tu. Jikalau kita senang, ingat pada, jikalau kita senang, ingat pada. Hai seunang pun ingat Rasul. Seunang ngon Allah. Susah ingat Rasul. Neusimak. Ci sagoe nyoe lé, nyoe meusu tan. Utak eu mandum sagoe nyoe. Jikalau kita senang, ingat pada. Jikalau kita senang, ingat pada. Jikalau kita senang, ingatlah pada Allah. Jikalau kita senang, ingat pada. Jikalau kita susah, ingat pada. Jikalau kita susah, ingat pada. Jikalau kita susah, ingatlah susah Rasul. Jikalau kita susah, ingat pada. Jikalau kita senang, ingat pada. Jikalau kita susah, ingat pada. Jikalau kita susah, ingatlah susah Rasul. Jikalau kita senang, ingat pada. Jikalau kita susah, ingat pada. Jikalau kita senang, ingat pada. Jikalau kita sakit, ingat kepada. Hai pun Rasul. Ingat WC, hai. Sakét, ingat Nabi kon-kon. Nyan aneuk droeneuh mak, nyan generasi ukeue nyan. Ha, nyan beugöt neusatóh, beugöt neujaga. Nyan lam ulèe jih bèk sampai tamong nyan lém-lém cakaméng hai tamong. Daerah kota nyan lém cakaméng ka bri pup dum, hana lé ka teler aneuk gob dum. Nyan neudidik beugöt, neujok bak dayah bak abi, pat leubeh-leubeh ureueng droe, ureueng Sirul Muhtadin. Lôn sekretaris Sirul Muhtadin di kecamatan droe lôn. Jadi uroe nyoe, lôn malam nyoe lôn woe lam jamaah Sirul Muhtadin. Ha? Nyan masjid jih singoh nyang dong ateueh mimbar, jih nyang azan, jih nyang iqamat, jih nyang jeuet keu bileue, jih nyang peubuet keugiatan uroe nyoe nyang neupeubuet lé droe, neudidik beugöt. Bèk ditanamkan akidah-akidah yang menyesatkan, akidah-akidah yang menentang dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Uroe nyoe mi bèk ilèe tapeugah keu akidah Wahabi Salafi. Lôn tuan teumasok salah saboh anggota nyang menentang Wahabi Salafi nyang na di Aceh. Meunyoe muka sagam nyoe ka sép ituri lé Wahabi, tinggai seutôt meunyoe kujak sidroe, meunyoe keu itumbok ka keu itroh. Ha? Payah jaga-jaga tajak jinoe. Ha? Uroe nyoe na sidroe nan Al-Mursali, ureueng kawasan Meureudu Pidie Jaya. Padub thôn nyang ka u likot beurangkat jak beuet keudéh u Yaman nangko. Cuman salah jak, hana meujak bak Habib Umar, rhot meujak bak Wahabi. Apai-apai hadih meudua krek, hadih kira-kira hadih-hadih nyang jeuet keu gabuk ureueng, woe keunoe. Phon iwoe ka hana jeuet dipèk foto ulama lé jih, peugah syirik dipèk foto ulama. Ilôn kuteupeue hana jeuet dipèk foto ulama, peugah syirik, karena hana foto jih dum. Bak rumoh geutanyoe ka hana foto jih, ya. Foto Abu Paya Pasi, foto almarhum Abu Panton, ha? Abu Walubili, Abuya Muda Wali. Hana ureueng dipèk foto jih, jak peugah foto ulama syirik. Jak peugah hana jeuet dipèk foto ulama bak keudè warong kupi, syirik. Pakon? Meunyoe tatipèk foto ulama bak warong kupi, ikalon lé aneuk geutanyoe singoh. Ikalon lé aneuk geutanyoe singoh. Oman, ureueng syik lôn geutipèk foto ulama bak keudè. Keupeue tujuan? Ha, nyan jih peugah, kon tujuan tanyoe. Jih peugah, tujuan jih ngat trok ramé ureueng jak meubloe bak keudè tanyoe. Nyan singoh aneuk ureueng nyan meuiktikeuet bahwa tipèk foto ulama peularis, nyan jih peugah kon tanyoe. Itanyoe Ahlussunnah wal Jamaah meubacut teuh hana tasangka keu foto nyan keu lagoe barang, hana tanyoe. Tatipèk foto ulama keu cinta keu ulama. Abuya Muda Wali hana meurumpok ngon tanyoe, tapi takalon foto sagai lam lukisan, keu cinta keu Abuya Muda Wali. Uroe nyoe nyang tabeuet bak ileumèe ulama nyang meusambong ngon Abuya Muda Wali, meusambong-sambong trok keu Rasulullah. Tabloe foto gobnyan tatipèk bak bintéh geulantoe tameurumpok langsong. Óh takalon muka gobnyan bak foto seunang até teuh leupie lam dada. Nyan tujuan. Aneuk muda teungku, awak galak bola. Ha? Awak galak bola jih nyang idong Real Madrid, nyan abéh galak keu Cristiano Ronaldo. Nyan ibloe foto poster nyang cukup raya, nyan itipèk lam saboh kama peunoh. Hana jak seumah Ronaldo, cinta kana nyan adoe mak. Syahara. Artinya meunoe peureulée peugah, cinta keu ureuëng nyan tatipék foto. Itanyoe cinta keu ulama tatipék foto. Kon makna beulagon barang. Nyan nyang itudoh lé Wahabi Salafi uroe nyoe. Soe tukang tudoh? Ustaz Farhan Abu Furaihan. Ilôn lôn kheun nan laju. Hai Teungku, hana teuoh nan upat, lok kitab Sirus Salikin. Na ureuëng nyang jeuet tateuoh nan nyang kon keu upat. Ulôn peuté-peuté Wahabi tukang peusesat umat, cit payah seubot nan ngai turi lé umat. Itanyoe na Wahabi inoe? Hana ku. Meunyoe na, itanyoe ngat lam dawa sigoe malam nyoe. Soe talu-talu keudeh, soe anco-anco keudeh. Nyan ban uroe nyoe Teungku ajaran-ajaran sesat. Hanjeuet peugét maulid hareuem. Bid'ah, hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet sahabat. Ha, cit ploh nyan dipacut. Nyoe untuk ngaji neujaweueb keu Wahabi-Wahabi nyang na bak sosial media, nyang muda-muda. Nyang na teuhubong deungon sosial media, nyang neukalon posting-postingan, uroe nyoe Wahabi Teungku imeunyamar lewat akun Facebook. Ha? Ci neudeungoe nyang lôn sebutkan nama, nyan hati-hati neujaga beugét. Nyang pertama, pengikut Wahabi Salafi ateueh nama Inara, nyan catat. Nyang na Facebook neurekam lôn that, neupeudeuh that, neukirém bak jih. Inara. Inara nyan ureuëng Aceh Teungku. Asai di Beureunon meukawen Lhok Seukot, imeukat ubat kuat ideh Banda Aceh. Nyang lôn buka malam nyoe ngat neuturi akun-akun Facebook Wahabi nyang menyesatkan umat Aceh uroe nyoe. Awak nyoe ateueh nama ipeugah Facebook, han iboh foto droe, pakon tateumeung dan tadrop. Teutap iboh foto-foto laén. Nyoe pat nyang rekam neukoh banyak neupeuék bak YouTube. Inara, na padub-padub boh akun ni. Inara, Mulyadi, Abu Musri, pula lom Hijrah Sunnah Illa Billah, na saboh teuk Teungku peubloe ayat. Nyan jih-jih mandum. Icok hadis, icok ayat, icok foto, icok ureuëng meudike, icok ureuëng meudike hai lagak hayak badan patah panggong, ipeuék lé jih, ipeugah status menghina, nyoe hana geupeubuet lé Nabi sebagainya. Ha, neudeungoe lôn peugah masalah maulid lé ngon neudoa bantah. Maulid, maulid isim zaman dalam isim nahu. Peue makna maulid? Zaman masa Nabi. Sama dengan malam nyoe tanyoe ngon uroe nyang ka leupah nyang ka neupeugét acara maulid. Memperingati kon masa lahé Nabi, kon memperingati lahé Nabi, memperingati masa lahé Nabi. Pajan masa lahé Nabi? Bak tanggai 12 Rabiul Awal 571 thon Masehi ka u likot. Tapeugah maulid, artinya kita meyakini dan percaya seyakin-yakinnya bahwa tanggai 12 Rabiul Awal 571 thon nyang ka u likot, Nabi pernah dilahirkan atau sudah dilahirkan pada ketika itu. Maka tapeugahlah acara maulid mengenang kelahirannya. Nyan makna maulid. Ha, cok titik. Dua, orang yang menentang hanjeuet peugét maulid ateueh nama dasar hareuem, hana geupeubuet lé Nabi, sama dengan tanpa sadar mereka telah menentang bahwa pada tanggal 12 Rabiul Awal 571 Masehi, beberapa puluh tahun yang lalu, bahkan ribuan, mereka seolah-olah mengatakan Nabi tidak dilahirkan pada waktu itu. Cok kesimpulan. Ureuëng nyang peugah hanjeuet peugét maulid Nabi sama dengan awaknyan ipeugah Nabi hana lahé. Nyang peugah Nabi hana lahé dua boh kaum, Yahudi dan Nasrani. Kenapa? Karena mereka meyakini akan Isa Al-Masih. Watée ureuëng Yahudi geulet Nabi Isa alaihissalam, geupeurupa lam kawan ureuëng nyang geulet lé Nabi Isa. Na ureuëng peungkhianat Nabi Isa. Nyoe neudeungoe nyoe peunteng that-that. Deungoe lé mantong. Teulom dan lagu le. Lagu Ibergek le. Ilong abang Ibergek, puyoe nyoe. Nyoe hai. Abang Ibergek nyoe. Lhée boh album na lam ulée lôn nyoe, teulom mantong. Nyoe abang Bergek lôn. Ha? Hana peudeh? Hana peudeh telepon Bergek tanyong. Bergek, Teungku Masyhur Warini tho. Abang ko, pakon abang tuha ganyang ngon lôn, maka abang keu lôn. Nyan hék seumiki. Iya, dek lôn abang leubeh tuha lôn ngon jih. Hai kon abang kandong saja, abang tuha. Nah, nanti dalam slow, slow deh. Nyoe penting dah nyoe. Tahu meunoe ata deungoe dakwah cit jih beuna humor-humor baju na. Ada peujaga deungoe bèk deungoe that-that. Tapi yang penting-penting cit, yang humor-humor, yang kisah-kisah. Nah. Agama Yahudi ngon Nasrani terpecah belah agama menjadi agama yang sangat banyak, sehingga na agama Katolik, Protestan, Konghucu, Kristen, Hindu, Buddha. Nyan awaknyan na Tuhan droe maséng-maséng. Majusi, Nasrani, Yahudi. Ha? Nyang awaknyan yakini seperti Kristen, Bu. Kristen meyakini awaknyoe Tuhan awaknyoe nyan Isa Al-Masih, yang kemudian dibalik menjadi Yesus Kristus. Ha? Yesus anak Bunda Maria. Isa aneuk Maryam. Maryam igantoe M ipeuduek Maria, Isa ibalek keu Yesus. Watée Nabi Isa ilét lé ureuëng kafé, geupeurupa lé Allah pengkhianat ureuëng nyang tunyok, nyang Isa keunan ka iplueng, nyang keunan drop-drop, nyang keunan iplueng. Geuplueng Nabi Isa keunan, rupa jih teungoh ilét-lét Nabi Isa, geupeurupa lé Allah pengkhianat jeuet keu rupa Nabi Isa. Teungoh ilét-lét Nabi Isa, Nabi Isa gadôh. Na ureuëng kalon, "Hai, peue talét jiôh that nyan pat Nabi Isa lam kawan tanyoe? Abak rupa sama." Icok lah ureuëng nyan. Ha, icok ureuëng nyan isalib. Nyan óh nan putôh ceurita nyang beutôi, ibalek dudoe lé kafé-kafé. Nyan ka ipeugah ateueh Yesus Kristus, isalib. Lhée uroe lé isalib inan ka maté. Ah, siuroe lé isalib, beungoh isalib, seupôt ka maté. Lheueh maté ipeutreun, lheueh ipeutreun ipeuleut lam guha batée. Ipeuduek inan ibalot ngon ija putéh, kemudian itôb ngon batée raya bak babah pintoe guha. Lhée uroe teuhah pintoe, ikalon hana lé tuboh dalam ija kafan. Rupa jih ka lahé keumbali. Iyakini lé gobnyan bahwa Yesus Kristus nyan lahir kembali menebus segala dosa. Payah maté, payah isalib Yesus Kristus untuk tuboh dosa ureuëng kafé bak watée nyan, ureuëng Yahudi bak watée nyan. Dudoe dong keudeh bak gunong, lian dudoe lam filem nyan ka po Yesus, po keudeh watée po. Nyan nyang po watée nyan ikoh ceurita watée geuangkat lé Allah u langét keudua. Nyang keujeuet, ureuëng kafé iyakini nabi yang terakhir atau Tuhan yang menjelmakan seperti manusia jadi Yesus Kristus adalah pada akhir zaman akan turun kembali. Geujak mé agama nyang beutôi. Agama peue? Ya, agama nyang iyakini awaknyan, kon agama Islam nyang iyakini. Agama droe. Singoh ubena ureuëng-ureuëng, boh ureuëng Islam, boh ureuëng Hindu, boh ureuëng Buddha, nyan keuyakinan ureuëng Kristen. Nyan, Yesus Kristus singoh akan geutreun. Mandum geupeubeutôi agama-agama. Karena bagi ureuëng Kristen, agama Islam agama salah. Sama lagée yakin tanyoe uroe nyoe. Wajéb tatanamkan keuyakinan lam até tanyoe, nyang kon Islam mandum kafé. Nyang kon Islam mandum kafé. Tapi bék takheun kafé keu ureuëng. Kiban muphom hanjeuet kheun. Tajak u keudè umpama. Ha? Ho umpama u Kuta Binjai. Atau u Lhok Nibong na Cina nyang meukat. Bék takheun meunoe kafé, kabi bawang sikilo. Bék cit meunan. Tahormati jih teutap kafé. Mana ko ayat qul ya ayyuhal kafirun? Bukan makna individu. Jih tayakini teutap kafé. Seulama hana ucap dua kalimat syahadat, jih teutap kafé. Peue nyang agama, agama. Nyan keuyakinan tanyoe. Meunan cit agama gob, Teungku. Agama Buddha ianggap ureuëng Islam kafé, pakon hana item ikot agama Buddha. Agama Hindu ianggap nyang Buddha kafé, pakon hana item ikot agama Hindu. Nyang Kristen ianggap agama laén kafé, artinya maséng-maséng na agama droe, maséng-maséng na keyakinan droe. Tetapi tanyoe dalam Islam, inna dina indallahil Islam. Agama yang ada di sisi Allah adalah agama Islam. Mandum nyang kon Islam kafé. Ya, nyang peureulée lôn peugah keu nyan, ajaran sesat uroe nyoe nyang na di Aceh, sama-sama talét, sama-sama tabasmi. Tetapi, kadang-kadang lam gampông tanyoe, Teungku, na buet nyang buet tapeubuet hana ajaran. Ka iduek iktikeuet lam até ureuëng Aceh, kadang-kadang na lam gampông nyoe. Uroe Minggu geubi pengumuman meulasah. Pengumuman, malam Minggu keue tanyoe duek pakat acara preh linto barô aneuëk Bang Leman. Malam Minggu keue duek pakat hôi ramé-ramé ureuëng. Lheueh duek pakat meudoa samadiah pajoh khori ka atô. Nyang preh jamé, nyang hidang makanan, nyang seumampoh broh, nyang duek bak pran. Pran Perancis. Nyan jipakai lé Teungku nyan, pran nyan. Alat Perancis nyan, teungoh talét Perancis awak nyoe. Nyang payah ubah droeneuh, hanjeuet lé alat pran, payah peugöt ala Aceh. Nyan teungoh ala Aceh keu jameun. Ala Aceh jameun geukoh bak pineung. Geukoh, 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 nyang geugleueng trieng. Nyang geuatô bak pineung keu pageue, keu jih, keu meja. Ari nyan rot noe, pak nyan cit, pineung, pineung panyang. Duek tanyoe, nyan bak pineung nyang ka lheueh tato bunoe atau papeuen meudua krek, balot ngon koran, nyan ala jameun. Na teuingat mantong, ya? Oh. Jinoe tanyoe ka na ala Perancis. Nyan ala Perancis, nyan ala Yahudi, bu bajroe ié baki. Pulang meja hana le that. Ha? Meunyoe le meja, oke, na pat tapeuduek meja. Dak meunyoe hana meja, Teungku, pingan bak jaroe tapajoh bu. Ié, Teungku, hana mungken tapeuduek keunoe, takeupik keunoe. Meusti ideh bak gaki. Lam huköm peuduek ié bak gaki, kureueng adab keu makanan. Han beureukat watée tajieb. Itanyoe tapakée ala gob, ala droe teuka tuwoe. Ya, ureuëng dong Perancis, ho neuh nyang dong Perancis, nyang dong inong, nyang dong agam. Meunyoe gohlom abéh jamé, nyan bék na reuncana bungkôh poh 9 uroe. Hareuem nyan. Ha, poh 8 ka mulai peugöt alat Perancis. Poh 9 ka mulai sibuk cok pingan, cok nyoe, cok jih. Poh 10 ka teubiet luwa. Sie kuah dumpeue-dumpeue kana, keureupuk kana. Lewat aneuk, "Ma, peue neuk?" Ayah hana geujak ilée, hana peue-peue, bah geuéh lé, beuklam teulat that geuwoe meujaga nonton bola. Bah inan keudeh, tawoe rumoh, kacok plastik ukoran 2 kilo meupeuet neuk. Ramé keunoe, bék rét-rét keumusu, kajok rot yub. Ya, kajok rot taboh ideh yub nyoe ma. Yub ideh. Abak na persiapan yub. Boh, boh, boh. Kapeue boh bungkôh? Neuh, kapulop lam bajée. Bék-bék keutijik meunan, malée teuh pulop keunoe ngat hi kah meuglang. Bah hana peue-peue. Pasoe keunoe, jak puwoe rumoh, poh 10 tapuwoe. Na talakée di na tanya? Hana, hareuem, hana jipuwoe. Pajan barô jeuet tabi Teungku, pajan barô jeuet tacok, watée adat lam gampông kiban, kon na geubagi lheueh acara. Nyan nyang lheueh geubagi nyan Teungku barô jeuet cok. Peue nyang tinggai tabi keu jamé lé bék tapeusak keu pribadi droe tapuwoe rumoh maséng-maséng. Han jeuet meunan. Nyoe nyang aneh kan plastik, bangkong-bangkong kok puwoe rumoh hana woe lé nyan. Pingan, cupé, canca dua krek. Ha, mak, ayah han ék geubu, nyang ék geumi lidi, neuboh mi lidi atau mi hon, boh mi hon ukoran peuet goe pajoh. Nyan canca-canca dalam nyan hana woe canca-canca. Nyan dosa tapeubuet. Nyan uroe nyoe nyang payah peugadôh adat nyan. Jak lakée. Beugöt-göt. Oh, Teungku, lôn ka lôn puwoe laju, Teungku. Tapi eunteuk ka na bagi. Ha, watée bagi peugah bak po rumoh. Mi, abang, lôn hana payah neujok lé. Pakon hana payah lé, hana tueng khauri. Peue ka bid'ah lagée nyoe hana pajoh khauri? Kon. Puji, ka lôn kubungkôh bunoe peuet boh bungkôh, ka lôn kupuwoe poh 10. Payah peugah meutroe-troe. Nyan kuah nyang lôn bungkôh ukoran itheun meudua uroe pajoh. Beuna? Nyan bu ukoran meusigoe minggu tagun. Ya, saboh dang tapuwoe, tagun tapuwoe. Nyan keurupuk ukoran meunyo aneuk lôn tujoh meulapan pih, sép pajoh han. Nyan tapeugah mandum. Kira-kira lheueh tatông nan ék-ék geupidin lé po rumoh. Ha, meunyo han bék lé puwoe, na deungoe? Ka. Nyang paleng lôn peugah, nyang mantong geupeubuet lé ureuëng Aceh. Ka duek rapat. Watée duek rapat, uroe Minggu geupeugah pesta. Peue acara Teungku? Preh dara barô. Dara barô dari Pantai Labu, linto inoe. Malam ya lagée biasa lah, meusapat inong-inong agam kan. Ah, hias nyoe, hias jih lah, hai, hana meusapat that jih. Ureuëng agam keudroe, ureuëng inong keudroe geuh. Man, na sidroe-droe nyang meusapat-sapat kan, nyang ai pike nyang jin ah. Ham siji, am sapat dua, na jin bak teungoh-teungoh. Pasang-pasang nyan ôn uwa atau pasang peue-peue nyang mungkin lah bak taloe tateurek tanyoe kan. Bu mitoh ujeuen. Wuih, cuba, cuba, cuba. Ureuëng ka meusaho yub-yub tenda. Ka meusapat di inong, ka maci-maci, tiputi, ka keunan nyoe mandum hana pat lôn lé. Nyang lôb lam rumoh, lôb rumoh. Di linto ka iduek lam kawan ngon inan. Dudoe keu maci. Oh, linto. Hah? Nyoe pat, Bu? Peue na maci? Keunoe kajak ilée. Peue na maci? Nyang ka ujeuen kok brat. Ipat deungong teungoh teugong kuah. Ha? Payong tan, sapeue han. Meunyoe hana ipiôh ujeuen malam nyoe, nyan singoh keu kuah nyang keu ié ujeuen malam nyoe. Ka eu rumoh leuen, leuen rumoh lôk-lôk kan. Nyan bék sampai jikeumpung mujahid nyan. Man kiban tapeugah, meunoe. Lagée geupeubuet lé mak cik lôn jameun, peue peubuet? Ka thuek siluweue kolor kah. Ho neuba? Tati ucok tampong. Teububong tati. Geupeubuet ngabek ujeuen. Ikôt lé linto. Meuseu bék lu kolor lôn jeuet lu kolor ayah. Keupeue ayah kah meukawen? Ata kah suet. Ikôt lom meuseu bék ata kusuet ya ata lam lemari hanjeuet beuatai ka sok-sok nyan. Iji lhèe uroe hana suet-suet. Hah? Ukuran meunyoe tatiek lam kulang keup maté keup. Nyan ban meupiruh siluweue kolor nyan. Ka keuh suet lah. Hai hana suet lam kawan ramé. Ya lôn dalam kama lalu WC. Ha, cok mat teuk. Nyan watée mat, jangankan tajok keudroe teuh, tajok bak gob droe di meunoe mat. Ha. Ha? Mami tajok bak macik, macik kan leubeh leubak. Nyan cara geumat, tapi geupeugadôh luwat. Eh, adat ureuëng Aceh, tiep-tiep ceububung. Cok, aléh pun geukheun nyang bèk tanyong bak lôn. Pokok jih na doa droe nyan. Kadang peudoa, kadang kurajah kurajih, pane tadoa nyan. Ka geukheun-kheun nyui geutiek tadi. Ka geutiek. Nyan kira geutiek teungku, peue geuniet. Beulagée nyoe tho silu kolor, beulagée nyoe tho ujeuen. Geutiek laju. Watée geutiek silu kolor, nyan han jeuet keu masalah lé teungku. Nyan tiek laju pun saboh meupeue lusén jeuet tiek. Nyang jeuet keu masalah singoh beungoh. Cukôp brat tarék uroe. Geukheun lé macik, "Neuk, nyan ka eu cucoe wai." Peue? Untông na siluweue kolor kah. Kah na ujeuen lé. Nyan bak peugét untông nyan ko bahaya. Urusan ujeuen ngon siluweue kolor. Keupeue tiek sangkot paut hana ujeuen ngon tatiek siluweue kolor, nyoe nyang bahaya. Lôn takot nyan iktikeuet nyan kon iktikeuet Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tuwoe teuh keu Allah, tuwoe teuh keu Tuhan nyang peureuda ujeuen, nyang na ingat tok gara-gara siluweue kolor. Dasarnya hadih hana, ayat hana, ulama hana geupeubuet. Nyang peubuet soe? Ureuëng awai, soe ureuëng awai? Ho. Meuikot-ikot di Aceh. Uroe nyoe ata nyan mantong na, tinggaikan. Na gampông tanyoe. Nyan hana kubah. Nyang keudua, na uroe nyoe iktikeuet di Aceh jak cok roh bak simpang peuet jalan. Na inoe. Mupok ureuëng bak simpang peuet jalan atau simpang lhée atau simpang dua atau jalan nyang hana simpang. Hui mupok ayue na. Beureutoh ulée, beureutoh utak. Beudôh ureuëng ramé-ramé cok plastik, pasoe utak lam plastik, puwoe u rumoh. Teumanoe bungkôh lam ija kafan, teumiyueb. Malam sa, malam dua, malam keulhée, malam keupeuet, malam lima, malam keunam, malam keutujôh teungku mupok ureuëng sidroe teuk. Hana maté. Ipeubeudôh lé ureuëng itanyong, "Ikah kiban cara sampai mupok sampai rubah meunoe? Ureuëng moto laén hana, honda laén hana. Nyoe keunoe lam parik pakon?" Ijaweueb lé ureuëng rubah honda nyan, "Hana kutusoe ureuëng dong bak teungoh jalan." Itanyong, "Soe nyang dong?" "Aneuk miet." Ubé toh raya ureuëng, kira-kira barô glah sa SMP. Kiban hi ureuëng? Ureuëng meudarah-darah bak ulée. Ulée ka beutôh. U bajée sôk, bajée biru. U warna luweue, warna kuneng. Di ureuëng nyang teumike sang lagée aneuk cupo deulah mupok beureusa. Geubeudôh gobnyan jak plueng laju bak malam tujoh nyan. Keudeh jak kuk-kuk, "Mi eu, Mawa eu, Abu Ci eu, aneuk droeneuh ka tinggai bak simpang peuet jalan." Jak beutôi ka beutôi, soe peugah ureuëng mupok honda ikalon roh aneuk droeneuh meugeuklik di ureuëng rumoh. Eh, susah gak roh aneuk tinggai deh. Ho geujak aneuk, hai bak dukon. Tajak bak bupée pati, jangan bupée nyan dak peugah. Bak dukon lah. Bak ureuëng-ureuëng carông cok roh. Ha, ya ke, teungku dukon. Neutulông jak sajan lôn that malam nyoe. Popo lhée malam, ho tajak, bak simpang peuet jalan peubuet. Jak cok roh aneuk lôn. Hai main cengklek, aneuk ka mupok gop-gop. Peudôh dukon-dukon, mé kata limong tujoh boh. Ha, teut keu meunyan. Jampu mia, jampu ngon deukon ngon campli kléng. Man tateut keu meunyan ngon campli kléng, teuma keu ureuëng. Meurajah aju poh lhée malam. Hôi ju, soe-soe nyang hôi, hôi ju keudeh. Peulop roh lam kaca limong tujoh boh. Limong boh nyang ka ilop, dua kamoe wét-wét. Nyan ata nyan mi hana lam Islam. Hana geukeubah roh lé Allah bak teumpat jalan. Hana geukeubah roh lé Allah bak teumpat ureuëng mupok. Nyang keujeuet ureuëng nyang mupok geuyue teut darah supaya bék jeuet lé syaitan, ipeurupa lé jén. Maka nyang deuh bak tanyoe nyan kon lah tuboh aneuk tanyoe, kon jasad aneuk tanyoe, kon roh aneuk tanyoe, teutapi jén. Ka iduek keuyakinan uroe nyoe bak ureuëng Aceh, ka keuh yakin. Meunyoe Allah geukeubah roh di sinan, bertentangan dengan buet malaikat. Malaikat lheueh geutarek roh geukeubah inan, sama dengan malaikat tidak mengerjakan sesuai perintah Allah. Maka lam Islam, lam Ahlus Sunnah wal Jamaah, hana iktikeuet roh geuntayangan. Hana roh geuntayangan. Man teungku nyang deuh-deuh keu burông nyan teungku, nyan burông jén mandum, hana hantu lam Islam. Cit neukalon adak hantu laén daerah, laén nan ni. Di Amerika na Dracula. Nyan awak piep darah ureuëng cit. Di Cina na vampir. Di Indonesia na sundel bolong. Nyan nan-nan hantu lé. Kuntilanak, genderuwo, kolor ijo, tuyul, tolong. Pokok jih hantu-hantu di Indonesia. Di Aceh pih na hantu, gawat lom nan. Burung punjot, maop, guntud, burung apui, pulo. Dumpu na bak nyoe, laén teumpat, laén nan di jén. Ipike lé jén, kamoe laén daerah, laén nan lagoe, padahai saboh jeuet. Nyan kon mandum kon roh, itu syaitan. Soe nyang boh nan kuntilanak, adungku? Bak filem Susana. Sigohlom na filem Susana, hana kuntilanak, ha? Hai kuntilanak atau sundel bolong. Soe nyang boh nan hantu sundel bolong bak filem Susana? Watée meulahé aneuk tu beureutoh droeneuh, ruhueng droeneuh, iboh nan sundel bolong. Sigohlom filem nyan hana. Iman di atas nyan bahasa nyan hantu suster ngesot, meuseuk-seuk watée geujak. Soe boh nan ureuëng peugah filem? Maka jén banmandum hilangkan atra nyan. Nyang leubeh parah lom, teungku, tapeuplueng honda bak jalan, mupok mie. Nyan meunyoe gohlom tabayeue tujoh boh sira nyan hana jeuet ba lé honda. Nyan soe yue. Bék mupok mie, kaméng pih payah taboh meunyoe taneuk boh. Mupok leumo, ureuëng leubeh lom payah boh. Kon sira péng-péng payah tabayeue. Bék peulop akidah nyang hana sesuai deungon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lôn takot nyoe jeuet keu sesat, hana aliran. Meunyoe aliran sesat mudah dibasmi, na ureuëng mé, tapi meunyoe sesat hana aliran, nyoe payah bak tabasmi. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, ka putôh ulée saboh bab teuntang akidah. Jinoe lôn tamong dalam Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang lôn tanyong bak umi bandum bunoe, bak teungku, bak abang-abang lôn sekalian, padub umu Nabi ét malam nyoe? Lôn bocokan rahasia supaya ngat ingat ngon thon ukeue. Umu Rasulullah atau ulang thon nyang taperingati tieb-tieb thon nyoe ka na 1492 thon. Andai kata Rasulullah mantong udeb lagée udeb tanyoe bak malam nyoe, sungguh takheun keu Nabi, "Selamat memperingati ulang kelahiranmu ya Rasulullah yang ke-1492 tahun." Sama dengan jiôh tanyoe ngon Rasulullah 1492 thon. Hai Teungku, pakon 1492 thon? Meuhijrah pih barô 1442. Tambah Teungku ngon umu sigohlom Nabi geuhijrah. Ha? Tamah deungon umu Nabi sigohlom geuhijrah. 1442 thon. Tamah umu hijrah Nabi umu 50 thon. 1442 thon hijrah Nabi, mulai Nabi geuhijrah dari Mekah ke Madinah, bak umu 50 thon. Sama dengan 1442 thon hijrah, tamah 50 thon umu Nabi. 1442 tamah 50, 1492 thon ka umu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teungku, pakon tapeugét maulid? Deungoe lé mantong. Teungku, pakon tapeugét maulid? Jeuet lôn duek, jeuet lôn duek. Meunyoe han jeuet, pakat dong sama-sama. Lôn duek siat. Teungku, pakon tapeugét maulid? Supaya ngat meutamah cinta tanyoe keu Rasulullah. Uroe nyoe mi Teungku, cukup le ureuëng nyang hina Nabi. Uroe nyoe cukup le ureuëng nyang hina Rasulullah. Bahkan na nyang ureuëng iteumiki yah Nabi, mak Nabi geupeulop lam nuraka. Na ureuëng peugah nyan, Teungku. Hah? Ilôn nyang han ék lôn pike, keupeue yak seutôt silsilah Nabi, pakon yak teumike ayah Nabi, mak Nabi ho geukeubah uroe kiamat. Pakon han ipike yah droe ngon mak droe ho geupeulop lam nuraka, lam syeuruga. Keupeue ka yah Nabi ngon mak Nabi teumike? Na neupeugon pakon ureuëng nyoe uroe nyoe geuhina Rasulullah, geuhina mak Nabi, ayah Nabi, kareuna ureuëng nyan hana cinta keu Nabi. Ureuëng nyan hana geuturi Nabi. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kalau sudah kenal, pasti akan rasa sayang. Jika ada rasa sayang, pasti jatuh cinta. Tanyoe hana taturi Nabi, hana takalon wajah Nabi, tapi cinta tanyoe kepada Nabi lewat nama sagai, Muhammad. Yang tanyoe tanamkan keyakinan lam hati, seyakin-yakinnya itulah utusan Allah yang terakhir yang menjadi rahmatan lil alamin. Dumna mak ayah sayang Nabi keu geutanyoe, ci neusimak that, ci neusireunungkan malam nyoe. Sira lôn kisah cerita, sira neupet mata neubayangkan na Nabi dikeue droe malam nyoe. Ci neubayangkan, tapi bèk tapet teungeut. Aku yue pet mata, bibi neupet. Bak saboh uroe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang luhur bersama. Lheueh geuazan oleh Bilal bin Rabah, kemudian sembahyang sunat, kemudian geuiqamah. Lheueh geuiqamah, Nabi geuusalli, geutakbir. Allahu Akbar. Neubaca doa iftitah, neubaca Fatihah. Neubaca amin, neubaca ayat. Allahu Akbar. Geurukuk. Watèe geurukuk Rasulullah, mi ayah yang berbahagia, para sahabat di likot berbaris, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan sahabat yang lainnya, sampai peunoh saf sembahyang lam masjid di Madinah. Watèe Nabi geurukuk, mi ayah yang berbahagia, seurasa-rasa terdengar bak punyueng sahabat nyang di likot Rasulullah lagèe su patah tuleueng. Krap, krup, krap, krup, krap, krup, su patah tuleueng. Sami Allahu liman hamidah. Krap, krup, krap, krup, krap, krup, lagèe su patah tuleueng. Allahu Akbar, geusujud. Geubeudôh, Allahu Akbar, geusujud lom, Allah, krap, krup, krap, krup, musu, sampai lheueh saleuem. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Lheueh istighfar, berdoa kepada Allah, geupaleng Nabi meukeue ngon sahabat. Geutanyong, "Ada pertanyaan?" Muphom jih pura na permasalahan di kalangan umat nyang jeuet keu masalah. Karena beuet jameun langsung kepada Nabi tanyong. Apabila na masalah kontroversi pro kontra antara umat nyoe ngon umat jih, nyan meunyoe na masalah hana tanyong ureueng laén, karena Rasul mantong na. Jadi para sahabat nyoe yang mendengar keluhan umat. Geutanyong Nabi, "Peue na teumanyong?" Ha, dalam bahasa tanyoe, peue, lheueh beuet, teungoh beuet, na pertanyaan, nyang meunan bahasanya. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, hana permasalahan bak uroe nyoe, tapi rayeuk permasalahan laén bak uroe nyoe." "Pakon Abu Bakar?" Ci peugah. "Ya Rasulullah, lam seumbahyang bunoe, ya Rasul, kon lôn sengaja deungoe, tapi meudeungoe. Meudeungoe keudroe." "Peue tadeungoe, Abu Bakar?" "Lôn deungoe, ya Rasulullah, lagèe su tuleueng patah bak rueng droeneuh." "Peue sakét neuh? Peue sakét, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, ayah tuan lôn." Nabi Muhammad keu Abu Bakar ayah tuan keuh, karena geumeunikah ngon Siti Aisyah radhiyallahu anha. "Wahai ayah lôn, wahai sahabat lôn, wahai Abu Bakar As-Siddiq. Lôn sehat, lôn hana sakét. Pakon tapeugah meunan?" "Lagèe lôn deungoe su tuleueng krap krup, krap krup, ya Rasulullah, bak keuieng droeneuh. Keu jih lôn tanyong." Geujaweueb Umar, "Beutôi, ilôn pih na kudeungoe. Utsman, ilôn pih na. Ali, lôn leubeh lom, karena lôn cit likot Rasul kudong." "Ya Rasulullah, peue sakét neuh, peue na reubah ateueh guda, kadang reun atau reubah dan sebagainya, neubithèe bak lôn, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Abu Bakar, Umar, Utsman, lôn sehat. Lôn hana sakét." Karena memang Nabi hana sakét. Beudôh Saidina Ali jak duek toe ngon Nabi, "Ya Rasulullah, ayah eu," ibarat tanyoe. Karena Ali keu Rasulullah ayah keuh. Karena geumeunikah ngon Fatimah. "Ya Rasulullah, ayah lôn, lôn ngon droeneuh cukup toe. Nyang peurtama, lôn meulintèe droeneuh, droeneuh ayah lôn. Nyang keudua, tanyoe seupupu dua teuh. Karena Abu Thalib ngon ayah Rasulullah adék abang. Seupupu dua teuh, ya Rasulullah. Meunyoe hana jipeugah bak Abu Bakar, karena ayah tuan malèe neuh. Bak Umar, bak Utsman, neupeugah bak aneuk neuh. Nyoe aneuk neuh, neusah bak lôn. Peue sakét neuh, ya Rasulullah?" "Hai Ali, lôn sehat, hana sakét ku." Ubena sahabat laén ka geudeungoe-deungoe, peue ka ureueng nyoe ka geudeungoe Nabi sakét. Meuya geudeuk, geuduek geuglong, geuglong Nabi, geuduek halkah bulat. Takot-takot Nabi sakét dan sebagainya, beuna ureueng kampông ilikot, ka geuduek ilikot ureueng, geuneuk Nabi ék reubah. I Nabi ka bingong, keumanö bingong meunoe, ka susah ureuëng laén gara-gara masalah krak-kruk, krak-kruk nyan. Rupa jih dudoe geujaweueb, "Wahai sahabat lôn seukalian, lôn sehat wal afiat, lôn hana sakét. Teuma peue ya Rasulullah nyang meukeukrak-kruk bunoe lam tuboh droe?" Hana geujaweueb lé Nabi mi, geusilak bajée Rasul. Ha, geusilak bajée Nabi, lheueh bajée luwa na bajée dalam lom. Rupa jih mak deuh aneuëk batée dua aneuëk ka geugantung bak pruet Rasulullah. Meunan geusilak, kré geukri Abu Bakar, geuteubiet u luwa masjid, geujak duek sampéng bak keuruma, geuklik idéh meuthok-meuthok. Beudôh sahabat laén jak plueng jak seutôt Abu Bakar, "Hai Abu Bakar, pakon neuklik leumo raya that?" "Bék ka teumanyong, bék ka teumanyong. Neubithée bak kamoe, pakon neuplueng gara-gara Nabi ikat batée bak pruet, pakon neuplueng?" "Hai, na ka tukon pakon Rasulullah geuikat batée bak pruet?" "Hana, Nabi deuk geuh." Rasulullah lapar. Hana geupajoh makanan lom nyan. Untuk peuthon deuk geuikat batée bak pruet ngon meuteukan pruet supaya ngon gadôh deuk. Ci neubayangkan mak, Nabi Muhammad donya geupimpin, Rasulullah geupimpin tanyoe. Uroe nyoe peue makanan nyang hana tapajoh tanyoe, tapi Nabi pernah geuthon deuk. Peue nyang han geubri lé Allah keu Nabi, tapi geuthon deuk peue tujuan? Geutanyong lé Saidina Ali, "Ya Rasulullah, lôn aneuëk droe, droe ayah lôn. Seupupu tanyoe dua, ya Rasulullah, pakon ya Rasulullah hana meucukot bak lôn? Adak na makanan pun, pasang kira na makanan, lôn piôh lôn, han lôn pajoh keu droe, lôn bi keupeue neupeuthon deuk, ya Rasulullah?" Geujaweueb Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, lôn kon ureuëng kaya, lôn ureuëng gasien. Meunyoe lôn teupeue dumnoe neuthon deuk, ya Rasulullah, lôn peubloe tuboh lôn, cok péng lôn bloe makanan, lôn bi keu droeneuh, lôn peugöt droe lôn keu lamiet ureuëng laén nyang droe bék neuthon deuk, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Mak eu, wahai sahabat sekalian, lôn thon deuk uroe nyoe kon keu gata. Lôn thon deuk uroe nyoe keu umat lôn." Toh umat Rasulullah, ureuëng nyang beriman lheueh gata, lheueh wafeuet lôn, awaknyan akan beriman keu lôn, tapi lôn hana ikalon. Tho mi tanyoe. Rasulullah pernah geuthon deuk keu tanyoe. Geumunajah ngon Allah, "Ya Allah, ngon thon deuk nyoe bék sampai deuk umat lôn bak akhé jameun. Bék sampai deuk umat lôn lam blang padang mahsyar. Lôn thon deuk uroe nyoe, ya Allah, demi umat lôn pada akhir zaman." Nabi nyang taperingati dalam buleuen nyoe ban seuluruh Aceh mi pernah geuthon deuk keu geutanyoe umat droe. Dubnan sayang Rasulullah keu tanyoe. Na dubnan tanyoe tasayang keu Rasulullah? Na tom tathon deuk keu Nabi? Na mak. Ka hana tathon deuk keu Nabi mi, neuthon deuk mantong watée wajéb thon lam buleuen puasa ban sibuleuen peunoh, keucuali ureuëng meuhadah, ureuëng agam hana jalan bék puasa, keucuali sakét nyang payah buka, wajéb qadha, meulingkeue thon bayeue kafarah, bayeue fidyah takhir qadha meunyoe ka meulingkeue. Ka han ék tatheun pula ék, ék Senin Kamis beu ék tatheun. Pakon? Senin uroe sunat puasa Nabi pernah geupuasa. Cok tanyoe ikot Nabi, tatheun deuk lagée Nabi pernah geutheun keu geutanyoe. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Rasulullah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pada Rasulullah suri teladan yang baik. Geupeurintahkan lé Nabi geutanyoe untuk tuntut ilmu. Ha? Tuntutlah ilmu minal mahdi, daripada ayunan, ilal lahdi, sampai lieng leuhat. Trok lam uruek mantong geuyue tuntut, ka han ék tatuntut keudroe ka maté, geupeutuntut lé ureuëng. Salah saboh deungon azan, walau ada pendapat hana sunat azan bak kubu. Man untuk peuingat ka keuh azan, talkin manyét, peuingat manyét, nyan teumasok geutuntut cit. Man teungku na soe deungoe, mantong deungoe, kareuna alam donya ngon alam kubu laén-laén han saban. Tugaih tanyoe peuingat, keu geuingat keudroe geuh teumasok bak donya. Meunyoe donya tinggai geuingat Allah, watée geutalkin tinggai teuingat watée geutalkin. Meunyoe masa lam donya hana ingat Allah, goh teuntée teuingat watée geutalkin. Tapi tugaih tanyoe talkin. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu minal mahdi. Mahdi artinya ayôn. Teungku, ilôn hana ayôn keu rumoh. Nyang na peue cit Bang Mahdi lakoe ku, gantung gobnyan keu ayôn. Sabab nan keu Mahdi. Bang, neujak keunoe bang pupuk, kupeugah keu ayôn, nikat ju aki saboh. Aki saboh, neugantung laju pruet u ateueh ngat leumpok aneuk bak iduek. Ayôn laju, nyan pih meunyoe tumbon, geumam meunyoe pijuet sakét aneuk keunong tuleueng. Ha? Geuyue ayôn. Ayôn peurtama kon ayôn gantung lagée bak rumoh tanyoe, ya. Ayôn nyan phon tanyoe na ayôn droe teungku. Ayôn peurtama ureuëng agam alam sulbi. Keuieng. Keuieng ubena ureuëng agam uroe nyoe na aneuk droe nyoe beuet lôn-lôn pang ka teuduek nyoe, nyoe ayôn phon. Nyoe inoe na manikam kamoe ureuëng agam. Tanyoe ureuëng agam nyang gohlom meukawen, bék peukuto manikam tanyoe ngon ata riba. Ha, bék na itamong péng koperasi lam gampông. Utang péng 1 juta, bayeue 1 juta teungoh, riba hareuem. Sigoe tapajoh riba berulang-ulang kali tameuzina ngon mak ateueh desya, lagée tameuzina di sampéng Ka'bah, nyan desya pajoh riba. Maka meunyoe na péng koperasi lam gampông, pinah yuwéh. Pak geuchik wajéb meunahan, teungku imum wajéb beusuara, masyarakat wajéb meundobrak. Hanjeuet peutamong péng koperasi lam gampông kamoe. Meunyoe peutamong silakan, utang 1 juta, bayeue 1 juta. Oh, i kamoe neubayeue 1 juta teungoh, bék peugah syarat. I kamoe meucok 1 juta keuneuk bayeue 1 juta 50. Jeuet, bék peugah syarat, silakan. Meunyoe peugah syarat, riba, hanjeuet tamong. Desya bak saboh gampông. Geuchik geuiem mantong, teungku imum diam saja, hana geupeureumeung keu riba. Nyan ubena desya masyarakat tunduk kepada geuhnyan apabila tidak bersuara. Masyarakat ka lheueh tacok desya, pemimpin hana geutham tetap berdosa. Tham, bék puluk. Na lam gampông tanyoe, Bu? Hana. Na cit, ong ye na USA ju. Hana manfaat peugah maulid malam nyoe, meunyoe ata Nabi peugah hana tadeungoe. Rugoe, rugoe péng droe nyan peutahon nyan jok keu lôn nyoe. Ilôn hana payah seudeukah, lam moto droe kujak mantong. Hana kubuka lom 3 minggu kujak. Oh, meunyoe neubi kucok, hana bi kupreh. Hah? Hai, bah da preh ka geujok. Pane jeuet tulak seudeukah gob. Ada jok jih. Nyang peureulée peugah meunoe. Keupeue neuki? Nyang mi keunong keudroe beureuk, keunong kenyang geuiem. Nyang peureulée lôn neuk peugah, geuyue tuntut iéleumé, nyoe jaga, keuieng. Keuieng nyoe jaga. Deungoe lé mantong. Keuieng nyoe jaga. Ka tanyoe tapajoh nyang haleue-haleue, ka meuturi ngon ureueng inong, ka tameunikah. Watée ka lheueh tameunikah, ka taéh ngon peurumoh teuh. Ha, ho ureueng agam. Ya, ureueng agam nyang rencana-rencana meukawen. Nyoe neubloe saboh kan kitab Babul Jima. Boleh aneuk miet nama tu? Hana peue lalong HP bai main PUBG. Nyang peue main domino. Main chip mah. Oh, hanya main chip ah. Oh, mah bahaya kan. Oi. Main chip. Mami bebina main chip teungku. Tengok tapi imum, jago teungku imum, imum, imum chip. Ya, meunyoe na peugah lam 5 thon sigoe jeuet keu geuchik, ka keu geuchik chip. Nah, oh, duek tukang peunikah gob KUA, ya, KUA chip lah. Ha, mandum cap chip mandum lam gampông singoh. Mami nyang cap chip keu putéh that, jinoe pih ka cap chip, mi cap chip keunoe, cap chip keudeh. Ha, nyoe peugah game nyan lé teuboh. Geukheun lé Nabi, "Man la'iba binardasyiri ka'annama sabagha yadahu bilahmil khinzir wa damih." Soe nyang pakék jaroe bak saboh peurmainan nyang peurmainan nyan saboh peurmainan nyang ipakék lé jaroe. Ah, game, game. Meunyoe surah jameun peurmainan dadu, boh grok-grok, main ludo. Ah, ludo main warna mirah, warna ijo, warna kunéng. Mirah, kunéng, ijo, peue saboh teuk? Biru. Biru, biru, kunéng, ijo, mirah. Ha, ludo. Atau main uleue. Ya, ateueh nama meurumpok donya, ka ék watèe, meurumpok abah ka ék treulok. Na peue tamaén tanyan. Hang game nyang bak 100 han trok-trok. Uleue ka trok boh 100 dia na uleue raya saboh warna kunéng. Nyang kudeh uyueng teutaik treun. Pakon teuh hai kèe na maén jameun cit. Hai watèe ubit-ubit ku. Jinoe macam tamaén lom ka teurimong hukôm kan? Na ku maén, maén cato. Ah, cato tu, hang kutup-kutup ku cato lah. Maén, maén seugak. Dan maén-maén game-game lainnya. Man la'iba binardasyiri ka'annama. Na neutudub dubna hina jaroe tanyoe. Hina jaroe tanyoe tamaén saboh peurmainan lagèe nyan. Ka'annama sabagha, sebagaimana sabagha mencelupkan yadahu akan tangannya fil lahmi khinzir, dalam daging babi, wa damihi, dan darah babi. Tapasoe jaroe teuh lam asoe bui. Na göt jaroe tanyoe meunajih, nyang keudubnan meunajih tamaén game. Permainan. Uroe nyoe aneuk muda tanyoe di Aceh mi, ka ninoe lôn peugah, ideh gampông lôn langèt deh. Ha? Game domino. Game chip, game chip, slot, slot, slot. Ada tiga spin nyan, jih spin na, spin satu, spin dua, spin tiga, spin 50 nyan, sampai tiga-tiga, ya otomatis. Blang lé dia ka cicak ramé-ramé, cicak, cicak, cicak. Ha, berarti meugaréh, cicak. Nyan iteubiet lé engkau watèe semak je watèe. Nyan di dalam masjid, nyan teubiet naga, teubiet naga nyan ka raya nyan. Nah, pura ngon scatter. Scatter, scatter. Kan? Hanya na lam bahasa selain scatter pun guna. Super pun guna. Super win lah. Super win. Ya, hai dong, hana kutoh, hai kudeungoe awak nyoe bak keudè wifi, bibiri hai kuku. Kan? 1T, 1T pura lé. Ha? Kira mak nan teupeu 1T. Nah, ilôn hana kutoh cit. Na ipeugah video bak Facebook nyan. Oh, 1T geuglueng lé mak sampai lam mall. Lam krueng, eh? Hai. Chip nan turi. Ha. Ha, deungoe aneuk muda. Nyoe kuturi chip. Neudeungoe mak ayah, kuturi chip. Chip, alat. Alat peue teungku? Alat meu'en judi. Nyoe ci neupeusama teuk chip nyoe ngon chip HP beuh. Lôn hana lôn trok, hana lôn peukoh hukôm. Na ulama tukang koh. Lôn peusama. Chip, alat meu'en judi. Kiban teungku beuntuk chip, neubuka bak Google, neukeutik chip. Ngon tu'oh beuntuk. Iteubiet gamba ubé noe bulat. Warna kuneng, ijo, mirah ngon biru. Nyan laén mirah, laén yum chip. Na saboh teuk chip petak lagèe kartu ATM, tapi teubai ubé neuk jaroe. Teungku, lôn hawa keuneuk kalon chip langsong, neujak bak permainan terbesar, judi terbesar di dunia, kasino. Pat teungku? Amerika. Ho Amerika teungku, nyan simpang wék lhèe keudéh u Lubok Pusaka, ék uneun keudéh Lumirah hai. Tumbôh keudéh u Aluk ho keudéh, u Lhok Sukon ju keudéh. Nyang keureuna neujak ju. Nyan mi hana meurumpok ma bui ngon aneuk bui na. Nyang meurumpok, ka keu meurumpok keudéh. Ka. Pat teungku nyan, bak game kasino terbesar, judi terbesar dunia kasino. Ka. Teungku bèk jiôh that, han trok tajak keudéh. Neujak nyang toe meudang, ngon peugah teumpat. Mantong jak. Han. Nyan han deungoe mantong. Dari inoe neuék kapak, neuék moto, Simpatister atau kuku moto, moto keudéh, keudéh u Kuala, apa kan? U bandara Kuala Namu atau keudéh u Banda Aceh. Neubloe tiket, ho keuneuk jak u Kuala Lumpur, Malaysia. Ha? Tapi beujeulaih-jeulaih neuteumanyong. Sabab meunyoe hana tateumanyong pih sesat geutanyoe. Geutanyoe saat keunong peungeut bak ureueng meunyoe ileumèe donya hana. Ureueng nyang hana ileumèe donya lam peungeuh keumah ipeungeut. Contoh, na teuingat neuh lam thon 2000 seukian lé, watèe nyan watèe ban-ban ureueng Aceh jak u Malaysia. Nyan keujadian nyan di Aceh Timu. Hana lôn seubutkan peue gampông, peue keucamatan. Lam thon nyan seujarah tatanyong-tanyong bak ureueng tuha, na dua droe aneuk agam ineuk jak u Malaysia. Tapi hana rauh jak. Jadi bak duek-duek teumike, nyoe tanyoe bèk lé tawét-wét inoe gampông. Tajak u Malaysia, idéh le péng, péng ringgit idéh, 1 ringgit 3,5 péng tanyoe. Meutuka-tuka, meunurot dolar, meunurot nyan tukaran Indonesia. Man ho tajak, meunoe, ipat Bang Zulkifli, Bang Li, ban buwoe mantong di Malaysia, cukup jai geupuwoe péng rupiah. Tajak bak geuhnyan tajak tanyong, rot toh tajak, ho tajak, pat takeureuja. Oke, eunteuk malam tajak. Jak nyang meurumpok bak Bang Li nyan. Geuceurita geuhnyan teuntang peurihal Malaysia, luar biasa idéh Malaysia. Cukup hayeue nanggroe nyan, dumpeue jih peugöt. Ukuran péng idéh lagèe teumoh bak-bak kayèe jeuet pot-pot. Nyan ban geutoh bong pih gobnyan. Atau ureueng Aceh galak that bak toh bong. Galak tanyoe, nyan ureueng Aceh nyang ka jak u Malaysia, nyan keu polisi Malaysia na teupui hôi tibén. Kaplueng, kaplueng, tibén ka lewat. Tanyoe tibén buet lam seulawah dah gun. Ureueng tanyoe Aceh keu polisi tibén ni gun. Keu ureueng Madura, Madura. Pak ka keureuja, bak si Madura, nyang Madura. Meunyoe keu awak Melayu, awak itam punggong. Hai ka Melayu, ka itam punggong ni. Nyan, ureueng Aceh, jak nanggroe kok, keu gob lom. Nyan bambong, hayeue ureueng Aceh. Embong luar biasa. Meunyoe embong na bahasa meunoe ureueng Aceh. Meunoe kheun. Hai. Kah kapeugah haba dumpeue jeuet. Tapi bèk kapeupungo droe keu ngon lôn. Meunyoe ilham pungo lôn, leubeh bak pungo kah. Nyan deuh bahasa. Bék kajak peupungo-pungo droe keuh ngon lôn, meunyoe ilham pungo lôn leubeh bak pungo kah. Droe pungo hana leubeh keu gob. Meunyoe pungo bak gob, keupeue peuleubeh pungo lôn? Nyan keuh bong, droe bak pungo, peue geutanyoe cit pungo-pungo nyan. Kok glak deuh basa ureueng Aceh. Sidroe ureueng tuha geuduek pat geujaga, geubloe kitab peurukunan, geulop-lop. Geubaca ayat Quran keudroe geuh, nyan meurumpok ayat Fatihah, sampai keudeh bak Attahiyatul. Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Nabiyyu geuhön. Na cucoe likot teungoh inong nonton filem Tom and Jerry. Abu Chik, kuwoe, kon nabiyyu hai. Peue cit? Nabiyyu. Hai, bék jijai that keu kah. Baru dua buleuen ka jabu payah pasti ka peunoh kée nyang tuha. Ka kon nabiyyu, ka kon nabi, soe cit yue, ma keu yue. Ah, mak-mak jih geuda, padahai mak jih aneuk gobnyan cit. Nyang geukheun sombong, hantom rahmat gob. Ureueng sombong, ureueng hana syukur nikmat. Di Aceh peue nikmat nyang hana geubi. Di Aceh peue nikmat nyang hana geubi. Watée meugah batée giok di Aceh, meuyok-yok Aceh. Ya kan? Nyan nyang ureueng peucinta-cinta batée giok nyang muda-muda nyan tapareksa lam siluweue geuh, nyan na sentée ubeut saboh-saboh. Ah, bibinoe kan? Nyan watée malam cok loh, ho loh seutôt bak keunoe. Loh, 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 blak lé sipak teumeung loh langét. Oh, solar. Solar. Cok lom bensin. Nyan Sulaiman Kuruk. Nyan Daud Peureukéh. Madu, ha, ka meujampu-jampu ju nan. Meurumpok Sulaiman Kuruk, itanyong lé ureueng, nyan padub peupulo sineuk, hana meuhai, 1500 sagai. Ijok péng 2000, pike balek 500, rupa jih 1500 sijuta teungoh sineuk, ka geupap leumo meugeue. 1500 sijuta teungoh basa ureueng bong. Jinoe ho batée giok nyan teungku? Ho ka? Hana lé. Boh drien itang sie, soe peugah hana mangat. Hana ureueng Aceh nyang neupeugah boh drien tang sie hana mangat. Paleng mangat tang sie keudua meuleubôh. Uroe nyoe jeuet neuék u tang sie, nyak pajoh boh drien tang sie, meunyoe hana neumé saka ngon madu, bék neupajoh. Tabeue. Kan geufitnah teungku, lôn thon ka likot idéh dakwah. Gampông Blang Dot pusat boh drien tang sie. Ngon gampông Rimba Rimueng, Rimba Rimueng. Meulasah Rimueng, dua pat lé inan. Lam kawan ureueng tang sie lôn tanyong, pakon boh drien tang sie uroe nyoe hana mamé? Geujaweueb lam kawan, na ureueng teukabô, ku lam gampông. Peue teukabô? Meunoe teubiet basa jameun. Inoe tang sie, meunyoe iboh, meunyoe iteumé muboh boh drien, asèe glak ai. Nyan basa nyan deungon. Asèe luwat, artinya meunoe le that boh drien. Uroe nyoe le cit, meunyum han saban. Adak na teungku han mandum. Boh drien tang sie uroe nyoe ka mulai hana lé boh. Minyeuk nilam ho di Aceh. Bungong lawang di Sabang, Aceh Selatan, uroe nyoe hana meuyum lé. Masa keujayaan Sabang, ureueng kaya ngon bungong lawang ku, hana pat peugah haba. Kaya that. Geubeudôh ureueng timu, geubeudôh ureueng barat, geubeudôh ureueng bireuen, geuék u Sabang keudéh, gapeunoh, gapiléh bungong lawang. Hai beubagi-bagi raseuki. Peue ikheun lé awak Sabang, ka trok bu lôn keunoe. Bu keu ureueng ikheun. Ho uroe nyoe hana lé meuyum. Tanyoe Aceh Timu teungku, nyoe Aceh Utara, Aceh Timu. Nyan meunyoe neuhon teungku ureueng awai kaya, ureueng nyang binéh-binéh neuhon nyan, keunan bahasa istilah induk, induk. Hah? Padub induk inan sineuk? Kon induk keunan tanyong. Ilôn kamoe reuncana keunan mita jeulamé lam gampông kah. Keunan tanyong padub jeulamé aneuk kah? Ha, hana le. Ha, cuma peuet manyam. Peuet manyam nyan sineuk induk lôn sagai. Geupeusabe manyam ngon sineuk induk pakon kaya. Watée keujayaan Aceh ureueng kaya ngon tambak ngon neuheun. Udeueng kulele lagot, udeueng kulele panen. Uroe nyoe pat ureueng nyang teungku tensif han udeb lé. Pakon? Keunong peunyakét. Geuteukabô geukheun keu ureueng gasien. Ah, watée ka panen udeueng beudôh ureueng gasien. Mi, abang, neubi lôn piléh udeueng-udeueng reukih. Treun-treun hana pu. Tapi bak warong kupi, bak warong kupi pu kheun. Eh, hai kuok putéh ka itu lam neuheun. Ureueng gasien kuok putéh kheun. Uroe nyoe pat nyan ka gadôh teukabô. Rantô Peureulak. Watée beureutoh minyeuk pasi putéh. Sigohlom beureutoh nyan lôn dua goe cit dakwah inan, bom lama ngon pasi putéh. Sigohlom beureutoh nyan teungku. Duek-duek ngon ureueng nyan peugah haba teungku inoe, alhamdulillah raseuki inoe le that tanyoe ureueng Aceh. Pakon minyeuk inoe na nikmat minyeuk. Nyan watée gohlom icok lé ureueng laén. Ha? Tapi teungku sayang that teungku, kok jai ureueng tinggai seumayang. Tinggai ibadat teungku. Po-po seupôt meugreb gohlom geuseumayang, ukoran minyeuk meulabô meusaboh badan teungku, hana cacat. Hana seumayang Teungku, bahkan aneuk muda-muda bong Teungku, bong keu lôn. Meunoe Teungku na nyang kheun Teungku, aneuk muda daerah kamoe nyoe, watèe piep rukok nyoe hana lagèe lé rukok Indonesia, ekspor dari Malaysia, meudoh péng jai that-that. Beureutoh minyeuk berusaha padub droe ureueng meuninggai teukabu. Nyan ban Teungku geubri nikmat lé Allah keu geutanyoe. Ka hana lé uroe nyoe. Binatang lam nanggroe Aceh pat ka abéh gadôh. Meunyoe barokon itoh jeuet ap op ap iep ap op ap op. Su cangguek. Uroe nyoe Teungku paih tasewa cangguek laén tayue mé keunoe. Maha paih tabloe adat nyang hi cangguek. Tapeudek bak loudspeaker masjid watèe ujeuen ap op ep op. Tapike beraya, nyan, deungon cangguek rupa jih nyang keu su loudspeaker masjid. Ya kan? Nyang han tasangka-sangka tapike han trok, tapi trok. Hai Teungku, jameun hana soe teumike ureueng beuet bak trip, bak tip. Mandum rata meugreb, rata masjid, ureueng bak meulasah geubeuet sigohlom azan. Meusaboh masyarakat Aceh hana teumike singoh ureueng han ilée geubeuet Teungku. Hana lé, meutinggai geudang ureueng hana beuet, tapi lawét nyoe soe beuet jinoe tip. Nyang bèk neuteumike nyoe Teungku, ha mungken singoh azan bak tip. Bisa jadi. Takalon bila ka mulai bak azan, ipeudeh tip, azan ipeudeh tip. Dan bèk hana pike han teujadi, singoh nyang dong keu imum tip. Ya, peudong ju tip saboh, peuduek ju meuamar. Lagak su. Ikut ju lé tip. Istawa bisalah, rapat dan luruskan saf. Ureueng tan tip. Ya kan? Ureueng hana lé tahu Teungku kai Teungku Cina tip, yang penting ikut. Ureueng tan keudeh su peureulèe. Meunyoe lam peungoh keu jeuet, meusti lam teupeu bagi geupeulaku lé Teungku Imum. Maté lampu atau sengaja malam nyan geupeulé lampu masjid. Beuseupôt. Igoe nyan su ka parau. Nyan su pirak sama lagèe su meuamar atau su geulagak. Geucok ju tip-tip nyang beuntuk seumayang, geupeudeh lam seupôt. Nah, istawa bisalah, rapat dan luruskan saf. Dong mandum. Ya, dong tu Allahu Akbar. Meualô-alô lé sampai assalamualaikum. Meunan assalamualaikum, meunan hu lampu ka tip igoe. Nyan bèk dipike han teujadi. Ureueng Aceh jameun han teuingat Teungku trok po brek u rumoh teuh. Jinoe ka trok. Meunyoe jameun ubé na padé-padé bak po brek that-that. Le igiléng tapreh meusurok atau tapreh inan meunyoe buet di hana. Tapi jinoe ka imé po brek u rumoh, muthén-muthén beuraya gulam. Lé moto. Bèk han teujadi Teungku, han mustahil singoh meulasah geupasang ban lé Teungku Imum. Hah? Hai geukalon rumoh suci na, na ureueng jak, meulasah hana ureueng jak, pai geupike lé Teungku Imum. Musyawarah nyoe ngon geuchik hai, ho teuh, na kucepat. Itanyoe gaji cit ka taibi lé bupati. Iron padub gaji Teungku Imum, hai lôn 800. Meunurot nyan buet rugi-rugi pugong manyèk keudroe. Teumanoe-teumanoe manyèk, intat linto, kan preh dara barô ku. Hana, hana rayeuk Teungku gaji Teungku Imum. Lôn toh, lôn imum lam gampông ku. Lôn imum muda lam gampông. Meunan ipeuék baroesa lagèe ka bagian teumaleuek aju. Dua malam lé ipeuék ka bagian teumaleuek, ureueng-ureueng teumaleuek. Hanya ka teumanoe manyèk jih lom. Nya ka mulai priek aja kafan. Nyang keujeuet droe-droe ureueng kaya hana pun neupah yue droe, neusok bajèe hayeue yue that. Sijuta jih bajèe, watèe maté teutap bajèe madé Teungku Imum. Ya kan? Ya, ban meuninggai geujak ju rumoh, ho, jak kafan cimè keunoe. Ya, geucok geupriek. Hang butoh juit, juit. Ija katrip. Keupeue ka bloe ija katrip nyoe, keu tapayah ata tarék nyoe. Ho, keumae kamé kajak keunoe kat katrip nyoe, hana kuteumé Teungku Imum, geucok sidroe geuh. Geucok nyang ka lheueh geupriek, geuikat keunoe bak ujoe ki. Tarék ju. Ka beutôi. Peugah keu bajèe pulôh. Peue tapeubangga ureueng nyoe tasok bajèe meuhai-meuhai that, tapi watèe maté, bajèe madé Teungku Imum, sayang keu Teungku Imum. Seumanoe walaupun ka seumanoe jih nyang ka tugaih Teungku Imum. Seumanoe manyèk tugaih ureueng Islam, tugaih ureueng Muslim, fardu kifayah. Cuman ka tabeubani keupada imum nyang ka diangkat oleh bupati. Karena jih SK bupati, ha, ata keuneuk droe Teungku bak geuchik tuha peuet ngon Teungku Imum. Ka keuh ibayeue lé peumeurintah, ka keuh geupeubuet gobnyan sabab hak bak gaji. Man leubeh bak nyan Teungku, tasayang cit sigoe-goe Teungku Imum geuseumanoe poh 3 malam geuseumanoe ayah tanyoe, kan? Ya, geupeukapan dan sebagainya sampai lheueh seumayang, lheueh saboh ka lheueh seumiyueb Teungku. Kadang-kadang hana ramé saboh keuluwarga, bèk tapeugah ureueng saboh gampông. Tajok seudeukah bacut bèk hana mangat Teungku kan? Tajok seudeukah Teungku Imum, hai geu ureueng kaya jok, padahai ka peuleuh-peuleuh trok rumoh geubuka teuk. Bang geukalon, meurok nyan cit 5070 rupiah. Meunyoe jameun 2500, nyan tamah lah 5700. Na 700, na 200 lam kawan nyang hana geude. Geupasoe cit keunan. Rupa jih na geumé asisten, geudeh meusti cit kalon kadang buka amplop. Ya, bai plok lé asisten, Teungku lôn 5000. Oh, ka beutôi, leubeh lôn 750. Hai, bèk sampai lagèe nyan cit, Teungku. Sayang keu ureueng nyan. Woe bak thot. Aneuk muda Malaysia jih, nyang neuk jak Malaysia. Ka geutoh umbong laju geuh nyan. Meunyoe meunan, kamoe bandua reuncana keuneuk ikot droeneuh Malaysia. Nyang peureulèe lôn peugah, hana ileumèe donya. Malas bertanya, han tem meununtut, nyan peureulèe lôn peugah. Cerita nyoe cerita na Teungku di Aceh. Mungkin neudeungoe, na deungoe-deungoe ureueng droen. Gampông hana lôn sebutkan, jeuet kayém gampông gob. Ikot lé ngon sidroe teuk, meunoe mo. Bèk tajak dua tu Malaysia, tapakat ngon meu-10 droe teuk, atau tapakat meu-lapan droe teuk. Ka na 10 teuk, bak droe keuh peuet, bak lôn peuet, ka beureh. Mupakat teuk, seutôt lah ngon. Meuteumong 10 droe Teungku, ka na 3 minggu, peuék u meulasah, peusijuek meutoh jak umrah. Dandang jak umrah, jak Malaysia deh. Sijuek malam minggu, malam Senin beurangkat. Meusapat awaknyan, gampông hana sapat ku, sipat pat sapat. Meusapat, ho tanyoe tameusaho ju keudeh bak masjid di Cut. Inan taék moto beuék, ho tajak, tatreun keudeh u Kuala Idi Rayeuk. Ideh taék. Ideh taék bot, ideh na bot-bot mé-mé arang. Nah, ideh taék. Ka beureh, ék lah moto beuék ban 10, treun lah ideh. Seutôt beca-beca, seutôt ju keudeh bak binéh krueng. Meurumpok lah pawang bot. Ah, bang, nyoe kamoe ban 10 reuncana keuneuk beurangkat u Malaysia. Kamoe jak meurantau doa ka lheueh, peusijuek pih ka lheueh. Cuman nyang keu beulanja padub habéh taék bot droeneuh. Ikheun lé pawang nyan, hai, hana that le beulanja, sidroe-droe ureueng, daerah-daerah 100 ribèe, meunan lah bahasa. Berarti 10 droe 1 juta. Ah, berarti tabi uang muka ju 500 kuat blah minyeuk, 500 tu, berarti ka trok keudeh. Göt, ka beureh, jok lah 500. Oh, jok lah 500. Padub tabeurangkat, enteuk le-le ca. Ha, jinoe jak pajoh mi-mi Indomie pui mungken lé enteuk, ideh lam laôt hana meukat mi deh hana. Hana mi-mi calu ayam penyet deh, ayam geprek hana deh. Dok ju jinoe enteuk beurangkat. Ka beureh. Beulanja dumpu-dumpu laju, inca beurangkat. Ék ju bot. Dung, dung, dung. Hai, beutôi jih, ya, pane ék panyang that, panyang that nafah aku ilong. Hai, pokok jih meunan lah tu bot. Ya Allah, anakku. Rupa jih pawang bot pih ureueng sulet. Cit ureueng baleue geupeungeut ureueng teungoh geumita, soe lom geupeungeut. Lagèe ulèe peumimpin tanyoe di Aceh, ya. Ha? Watèe ék gampông nyoe. Nyoe tanyoe, uroe nyoe pengumuman kepada seluruh masyarakat nyang na di Kecamatan Langkahan. Singoh tanyoe tameusaho keudeh bak Kecamatan Langkahan, tanyoe na acara kampanye partai, partai peue tu? Partai PKBT, Partai Klok Bu Tamah. Awak pajoh umpeuen mandum lam partai nyan. Ék dikeudeh, ya, panggong beureh. Ék protokol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe geutanyoe acara uroe nyoe memperkenalkan diri calon partai PKBT, Partai Klok Bu Tamah. Yaitu na tuan, apa kan, ureueng nyang rencana dipiléh neu misai meudaube keu karah. Oh, bire ya, bire ke. Di protokol pih kai kheun keu calon. Di gobnyan geuiem droe geuh, enteuk jigaji keu goh kan. Nyoe sigohlom geuék gobnyan tayue lagu lé sikrek dua krek bak putra daerah kecamatan, kepada putra Kecamatan Langkahan dipersilakan. Dia pi geuhambo lagu. Keu lagu. Jinoe Aceh nyoe ka lheueh diteken, jeuet tajak meu'en ho-ho nyang hawa. Na nyang jak ngon Honda, na nyang wéng sitangen. Beurangkat ho jak meu'en jeuet tawoe malam jula. Tapiôh jameun sigohlom sidang, sabe jimuprang TNI TNA. Ta-eu TNI ka jiba moto tang, bandum ka jihantam han jituri abua. Ta-eu TNA peue ka jigulap, jiba meuriam deungon basoka. Óh trok moto Rio beuhe ka jihantam, óh teuh moto tang meulangue laôt raya. Tang geutanyoe bèk taplueng. Ibom tu. Dah masuk kali lagu. Ya, acara terakhir, acara memperkenalkan diri kandidat kita kepada Teungku Yang Raya Mithé, dipersilakan. Nanti kan lagi turi nyan. Tahu protokol, ya, awak pada labu ijok. Ada kat turi bang ya. Yang penting kan yang gaji. Payah hujan. Ju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, tanyoe seumangat nyan, dia meusaleuem, tu naik bayeue péng tu. Ulôn naik jok nasi bungkus, ya. Lagèe malam nyoe nyan cit hana gowoe, geupike na talé tu lom. Hana lé hai kabeh. Nyan ka jeuet nyawa hana lé kueh. Ha, man nyang tem tu berarti nyang beutôi deungoe dakwah. Nyang ka woe-woe berarti nyan gam mita kueh. Lakèe meu'ah kamoe pat kureueng. Lakèe meu'ah apa kan woe-woe? Muka. Tu. Nyan meunan ju. Merdeka. Ya ampun. Merdeka, merdeka. Hai bansa Aceh, bansa teuleubeh turun donya. Apa leubeh meuteumanyong dah? Baik leubeh. Inna akramakum indallahi atqakum, nyang leubeh mulia di Allah nyang takwa. Peue Aceh meuteumanyong dah? Kadang awak Jawa na seumayang, göt awaknyan. Cina tamong Islam na seumayang, göt awaknyan. Bèk peuhayeue-hayeue droe. Meunyoe hana seumayang, hana hayeue di hadapan Allah. Peue bansa-bansa droe. Oh, bansa Aceh nyang teuleubeh turun donya nyoe lôn peugah bak droe beuh, nyoe kusah bak droe, bèk jipeuduek-duek lé gob. Peue kusah bak miet peugah bak? Nyoe kusah bak droe hai ureueng Aceh. Bèk neupiléh-piléh lé ureueng thot-thot. Nyan kheun. Bèk neupiléh-piléh lé ureueng thot-thot. Sabé peungot droeneuh, beuneuteupeu nyoe kupeugah bak droeneuh, na rahsia saboh, cukôp jai péng Aceh di luwa Aceh nyang ka hana jok geutanyoe. Gadôh peugah di luwa Aceh, nyang di dalam Aceh hana meuho. Di gobnyan geujak péng geu-eu pitang geupeugah na di luwa Aceh. Bèk lé neupiléh tumbôi pulan, adoh hana geukheun. Bèk lé neupiléh ureueng thot-thot. Sabé peungot droeneuh, kali nyoe neupiléh lôn, kunak peungot droeneuh sigoe teuk. Atanya hana geukheun, atanya hana geukheun. Bèk neupiléh lé ureueng thot-thot, peungot droeneuh, neupiléh lôn kali nyoe, lam até keuneuk peungot sigoe teuk. Ha, lagèe teuka ureueng bot bunoe, kan nyoe ka peungot-peungot gob. Ha? Ka keuh rupa jih bot nyan teungku iputa-puta lam laôt. Iwét keunoe sigoe, iwét keunoe, ukuran babeh minyeuk. Iputa keunoe, iputa keunoe, hai teungku bak laôt hana terminal, pane na idong-dong. Nyang 10 droe bunoe cit yo teungku, hai takot idrop dari siben, iputa-puta bot polisi. Jadi ka keuh hana fokus keu arah bot ini. Ha, duk-duk na meurati-rati bubu baca bubu nyang mungkin lah kan. Sekitar bak jeuem poh 5 lé bèk salah lam cerita, poh 5. Ka trok bot kira-kira binéh pasi, ikheun lé pawang bot. Hai, nyoe tanyoe ipat na ka eu lampu pahu jih. Ha, nyan Malaysia. Ikheun lé ureueng ék bunoe, man pakon hana intat kamoe peulabohan. Hai, ikah paspor keutan, ilôn bot ilegal kuat droe eungkôt, nyoe hana droe eungkôt daerah nyoe. Meunyoe kumé bak peulabohan, kah kah droe kèe-kèe sida, pukuo keudéh wajèh, kah kah keumah keumandum. Kiban cit, ka meulangue, ka treun, ka meulangue. Hana jiôh pat kurang 5 minèt ka meulangue, ka trok binéh panté. Tapi grob lah, plak pluk, plak pluk, plak pluk, grob. Trok binéh panté, sôk bajèe-bajèe nyang ka bulut pasal plastik, sôk nyang tho. Nyan jeuem ka teuboh ka poh 5. Ikheun lé ngon, nya, alhamdulillah ka trok u Malaysia. Jadi, ho tajak? Geupeugah lé Bang Li nyang na di gampông, geuyue jak u Kuala Lumpur. Inan dum na ureueng Aceh. Inan pusat kota Malaysia. Ibu kota Malaysia, Kuala Lumpur. Keunan tajak. Inan Cina, India, dum pun sapak keunan. Ka beureh. Boyak tajak. Hai, bèk tajak ban 10 teumeusigoe. Iteumeung lé sibet ban 10 beureukat, soe bi haba watèe. Soe seulamat teuh. Teungku Haji gohlom geuék watèe nyan, mé kadang Teungku Haji na gatueng. Jadi kiban cit bagi dua, bagi kelompok. Limong u barat, limong u timu. Pakat? Pakat. Ambo jak. Limong jak u barat, limong jak u timu. Nyang jak-jak u barat, jak, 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 bak jak-jak ka meurumpok teung neuheun. Ikheun lé ngon, "Hai, na neuheun keu Malaysia?" Alah, bai di Arab inan neuheun hai. U Malaysia. Ciek ju keunan. Ciek ju bak limong teung neuheun, jak ibat teung neuheun. Rupa jih ikeue bacut teungku na ureueng teungoh geupot-pot boh timon Taiwan. Teungoh pot timon Taiwan, ureueng tuha sidroe, aneuk miet sidroe. Na sentée hu bak ulèe. Nya, na ureueng pat, cit ka tanyong. Rot toh tajak beutrok keudeh u Kuala Lumpur. Ya? Ikheun lé ngon ni. Ikei hanjeuet kubasa blah nyoe, kiban kutanyong. Alah, kata nyan ho ka keumarit-marit ju ureueng aroh keutan ni keudeh. Ka keujeuet, ibeudôh sidroe nyang na nonton-nonton TV. "Assalamualaikum, Pak Cik." Di ureueng tuha nyan hai ka geupeusaléng, ka geujaweueb, "Waalaikumsalam." "Pak Cik, kami nak tanya, Pak Cik. Jalan menuju Kuala Lumpur kat mana, Pak Cik, naik kereta?" Macam mana kan? Jeuet wahai lôn na tinggai Malaysia meusidroe nyan. Oke, dia bangai dia datang cit. Rupa jih ureuëng tuha nyan nyang bangai kon lôn. Ah, watée tanyong basa Malaysia, han geuteu'oh jaweueb, kana hana geuteu'oh basa nyan. Geutanyong bak cucoe, "Hai aneuk, peue tanyong sigam nyan?" Oh, milong bintang kuteupeu. Rupa jih nyang teumanyong nyan deh deungoe nek nyan deungoe ba cucoe 45 ureuëng Aceh ko. Alah hai buci ureuëng Aceh, ha? Nyoe. Peue na, aneuk? Meunoe, Abu. Kamoe kan ka beurangkat keunoe, Abu, rencana keuneuk jak u Malaysia. Keu peugah lé ngon jak Kuala Lumpur. Kira-kira Abu rot teuh taék moto beutrok Kuala Lumpur. Kuala Lumpur hana koi nyan, eh. Geujaweueb ju galak-galak droe. Meunoe ju neuk kan, ilong pih han meurok nyan na buet nyoe, ka jak ju beulah ku teumpat nyan trok na simpang peuet kawét-wét nyan rot nyan ulée reubek Pantai Leubung. Keudeh rot limong-limong. Trok keudeh ka meurumpok moto LR2, pasal ka treun lawi dicuri. Mambuet apa buet. Nyan nyang limong barat, nyang limong timu teungku bak keudè aleuh putéh rot ni. Na teuingat ni cerita ya. Lôn keuneuk peugah nyoe, nyoe cerita ureuëng keuneuk tipée leumeh tan. Trok keudè aleuh putéh teungku meunoe, hai tadeungoe cerita jameun, ureuëng Aceh jameun han sama lagée tanyoe tiak wék saboh nyan. Ureuëng jameun ka hana daerah droe, lorong droe kadang hana geurupak tu. Ulôn lorong rumoh gob, ulôn lorong gampông gob. Jinoe na Google Map kan? Nah, umpama ban teuketik saya menuju kota Pantai Labu, nyang teumah jurok u jih. Watée belok kiri, belok kiri, belok kanan, belok kanan, mé teumpat-teumpat na lu ka grob, yue grob. Nah, na polisi, na polisi, na lintah ka grob dan sebagainya. Na Google Map jameun hana. Jeuem ka siteungoh nam ih antara perjalanan. Ban trok keudè aleuh putéh teungku lewat moto BA saboh. Ikeu lingon, "Hai, na moto BA Malaysia, ka tutôp." Nyan lagée moto tanyoe ék, na deungoe geutanyoe widi cut taék keudeh ulée. Kok lagée, memang hayeue that Malaysia jih peugah moto lagée moto Aceh, ka tutôp. Kadang hayeue tutôp, ya ka idong lah moto. Itreun ju kinet, itanyong lé kinet, "Oh, keuneuk jak awak droeneuh?" Ikeu lingon, "Eh, kinet-kinet awak Aceh." Awak Aceh jeuet keu kinet inoe. "Bang, di kamoe ban limong rencana keuneuk jak u Kuala Lumpur." Ipike lé kinet ulo-ulo. Ijih pi jaweueb Kuala Lumpur han trok u Kuala Simpang jeuet ron. Di ureuëng tanyong pi bangai bacut, geupike gobnyan Kuala Simpang totong Kuala Lumpur, ka geukheun jeuet cit. Bang kheun jeuet keu kai ék bak limong. Beuklam meujaga dari poh Isya sampai suboh meujaga, bèk drop, ban limong teungeut lam moto BE, ijak ju moto. Idong moto teungku ipeutreun sewa paih dikeue masjid Idi Cut. Preuk teukeujot ban limong. Ban limong meukalon ateueh masjid. Ikeu lingon, lagak that meuseujid nyoe. Cukôp hi masjid di Aceh gampông tanyoe, bak tanyoe ék moto Idi Cut. Ibeudôh sidroe nyang bak kinet, "Bang, oh na ka trok." Ijaweueb lé kinet, "Ikeue masjid Idi Cut, awak droeneuh pat neutreun." Itreun cit inan, iék inan, itreun inan cit lagi. Na deungoe cerita nyan. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, geuyue mita iéleumé. Donya peureulée bèk sesat i donya, akhirat peureulée tamong syeuruga. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Jeuem ka poh 11 lewat. Neudeungoe beupah. Seubeuna jih, cit hana jipeugah awai that lahé Nabi menjelang subuh. Man bèk tapreh bak subuh. Idroe hai deungoe, lôn pih hai kupeugah haba. Deungoe droe leupah ubah kamoe kuboh-boh ya bah. Jadi lé, bismillahirrahmanirrahim. Tu'um that ié nyoe, pat na keubah nyoe. Eh, lu ada. Iya, puh hai meupeuri. Deungoe mantap. Ka. Bak saboh malam, nyoe ka lôn buka. Referensi kitab Zahirul Basim. Nyoe jak keudè neulakée saboh. Bak saboh malam, mak Nabi neumeulumpoe. Nyoe neudeungoe beupah. Neumeulumpoe. Lam lumpoe mak Nabi, Aminah binti Abdul Wahab, nyan mak Rasulullah, asoe syeuruga Allah. Lam lumpoe mak Rasulullah, trok sidroe ureuëng meulimpah raya. Nyan, deungoe beuh. Nyoe bèk-bèk neuwoe, meunyoe ka lôn buka, meunyoe neuwoe bunoe jeuet neuwoe. Tapi nyoe bèk neuwoe. Meunyoe neuwoe sama dengan hana tueng sajan bèk neuwoe. Ya, sampai lheueh habéh lôn cerita neuwoe. Meunyoe biet-biet ka meukarat that, hana peue-peue, hana masalah. Geumeulumpoe lam lumpoe mak Rasulullah, trok sidroe ureuëng meulimpah raya, raya panyang, geubeuet saleuem. "Assalamualaikum Aminah binti Abdul Wahab." "Waalaikumsalam," geujaweueb lé mak Nabi lam lumpoe. "Man anta, soe gata?" geutanyong lé mak Nabi. Lôn manusia peurtama nyang geupeugöt lé Allah lam syeuruga. Lôn indatu gata, gata cucoe lôn. Lôn Nabi Adam, nabi peurtama. Oh, droe Nabi Adam. Beutôi. Sambil peugah haba, geujangah watèe, karena nabi raya 12 hasta, peugah lé, salah. Tangah watèe. Peubuet neujak bak lôn. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Peurintah Allah geuyue bi saleuem keu gata. Nyang keudua geuyue peugah bak gata, gata malam nyoe hamil." Ah, lôn kheun hamil, hamil bahasa Arab, kon bahasa Indo. Bèk na seutôt lam kamus nyan. Adak na pih ata iboh dudoe. Hamil nyan bahasa Arab, kon hamil. Hamil, ha lam rukueng. Hamil, dalam bahasa nahu ureueng beuet di dayah, hamil artinya menanggung. Lam bahasa dokter, mengandung. Bahasa Aceh gampông inoe, mume. Saboh teuk, ulu. Ulu bak kaméng, mume bak ureueng, bèk salah peuduek. Iban na peurumoh gata hana ulu-ulu. Nyan hana adab, hana mume. Kaméng ulu. Geuyue bi thèe bak gata, gata hamil. Preuk teukeujot watèe geupeugah hamil. Bunoe lam lumpoe. Watèe teukeujot mak Rasulullah basah bajèe, kana meuruôh, wajar meulumpoe. Geutanyoe pih jangan ka meulumpoe Nabi, meuilet lé thèe pih kon basah pih. Lagèe tagrob lam kulah bulut bajèe. Watèe ka basah teukeujot, ya geuh. Karena kan hantom meulumpoe gobnyan meurumpok ngon Nabi lam lumpoe. Geupeugah ayah Nabi, geupeugah Abdullah. Wahai suami lôn, kami bahasa tanyoe kan, lakoe lôn Abdullah, beudôh, beudôh meutuwah, beudôh sayang lôn. Barô geubeudôh, karena ka geupeugah, ka jaga. Ya, geutanyong, pakon tapeugah lôn? Geucinta teuh masalah lumpoe bunoe, lôn ka hamil geupeugah lé Nabi Adam. Teuntèe seunang até lah Abdullah, karena istilah jih, penerus keturunan daripada keturunan Bani Muttalib. Boh inong boh agam, karena hana geuteupeue posisi buat nyan, dokter pih hana, alat tuk lôh-lôh nyan pih gohlom na. Jadi, kon jih ka seunang lah. Dari kisah nyoe tacok saboh keusimpulan akhlak mak Nabi. Watèe neupeugah ayah Rasulullah teuntèe deungon peunoh keulembutan. Geupeugah jaga teungeut. Ha? Meunan cit tanyoe paleng kureueng tacok inan lé saboh. Beuna puwoe untuk rumoh. Mak Nabi geupeugah ayah Nabi deungon peunoh keulembutan. Tanyoe untuk tapeugah lakoe teuh seumbahyang suboh deungon peunoh keulembutan. Meunyoe barokon neugeuluweueng geuh, ha? Neucutiek geuh, neupoh geuh, nyoe bèk lé. Meunyoe han jaga ngon neupoh neucutiek, neusah bak punyueng, neukheun, "Ma rabbuka?" Sigoe han jaga, tamah dua goe, peurayeuk volume keu peuet, "Ma rabbuka?" Ka geugesé-gesé, mata mantong teupet, peurayeuk lom bak nombor 10, nyan beuraya jeunuku. "Ma rabbuka?" Nyang hana seumayang tamong nuraka. Nyan preuk teukeujot pun teubeuet, "Allahu Rabbi." Geupeuke lam kubu. Bunoe peuke sang su malaikat Mungkar ka geuteumanyong. Mampu juleng kan Allahu Rabbi. Bang geujeungok tanyoe, "Oh, gata lagoe tamayang padum pang tampak ka gabuek tanyoe." Ha? Nyang peureulèe tanyoe peugah, akhlak mak Nabi dengan ayah Nabi sangat penuh sopan. Ha? Keharmonisan dalam keluarga dibutuhkan. Neuhôi suami dengan kalimat-kalimat nyang gèt, dengan kalimat manja, beukayém neuhôi lakoe kalimat sayang. Hai teungku peue sayang ka jeuet keu nenek-nenek. Hai, adak keu nenek-nenek jeuet keu contoh keu aneuk tanyoe, jeuet keu contoh keu cucoe cot tanyoe. Oh, ma nenek kamoe sangat harmonis. Sampai tuha mantong geuhôi, "Sayang, na lôn cinta." Ma meunyoe ka tuha, pane, "Sayang, na lôn cinta." Ka meunan bahasa ureueng tuha. Bi contoh keu aneuk keu cucoe. Oh, ma sangat göt hubungan nenek lôn. Idih tiru bak peurumoh idih goe. Maka ureueng agam ngon ureueng inong bèk beusaling, bèk beusaling menghormati, saling melengkapi. Tanyoe ureueng inong bèk takheun barang kapeue keu lakoe, kamoe ureueng agam bèk meukheun keu ureueng inong barang kapeue. Ha? Ureueng agam taakui hana taakui, buet nyang tapeubuet lé geutanyoe ék geupeubuet lé ureueng inong. Ureueng agam taakui han taakui, buet nyang geupeubuet lé ureueng inong goh teuntèe ék tapeubuet lé tanyoe ureueng agam. Nyan bèk bantah. Buet Buet nyang tanyoe peubuet hampir ureueng inong na geupeubuet. Jak u blang, ureueng inong cit nyan buet geuh. Seumula, gobnyan nyan buet geuh. Meunyoe tanyoe taseumula nyan dua boh baréh sagai ék tatukui, ureueng inong jeuet han geubeudôh-beudôh. Nyang bèk tapakat rukuk seumayang tasbeh. Meunyoe rukuk lam blang, ék sabe. Ék nyan, ék beukon, ék bak u. Na ureueng inong ék bak u. Mé RBT, na ureueng inong teuma RBT. Mé moto simpati star, na ureueng inong mé moto. Tulak moto mu, ureueng inong kamoe tulak geuék nyan teuma mu. Ék geupeubuet lé ureueng inong, keukuatan ureueng inong luar biasa. Tapi buet ureueng inong goh teuntèe ék tapeubuet lé ureueng agam. Buet seumeurah, goh teuntèe ék. Adak ék taseumeurah, masalah dayah padub thon. Meunan lheueh meukawen, ka hana tem lé bak peurumoh tanyoe. Meutu'oh tanyoe ulèe, diktator. Han jeuet meunan tanyoe ureueng agam, bèk ban jeuet ureueng agam tanyoe peumimpin ureueng, diktator jeuet tunyok-tunyok yue. Hai, jak keudeh. Hoi, cok nyoe. Han jeuet. Ureueng inong teungoh geurah èk aneuk, teungoh meujampu ngon geurah breueh, teungoh meujampu ngon geujih, geupeuleumak kuah. Bak jaroe geuék, ka meujampu keudeh lam kuah leumak. Tapajoh tanyoe ka tateunak peurumoh, ka nyoe èk aneuk teuh. Diktator han jeuet. Ulèe itu mengatur, bukan memerintahkan. Nyang keujeuet bahasa peurintah beuna kheun tulông. Ho droe teuh ama si nyak tatulông siat tabeuet ié keunoe. Nyan kalimat tulông hana meuyum bak ureueng inong. Kok galak kalimat tulông nyoe bèk hai, kacok ié tabra ka u aku nyoe. Sang-sang su-su teugasa, han jeuet meunan. Ka nyoe meunan, nak kupeuék droe malam nyoe, bak nyoe nyoe. Ya, meunan. Bèk bahasa gasa ngon lakoe. Ha? Sakét tanyoe ureueng inong. Tanyoe ureueng agam apoh apah. Aneuk tapusok bajèe, taseumanoe, nyan jak itat rumoh kula, nyan tatueng lom rumoh kula, ngon sibok droe teuh tajak u neuheun, tajak u tapot sawét, tasek kulét rambong, tacok geutah dan sebagainya. Han taingat keu aneuk, aneuk rumoh kula, tawoe bagah-bagah, nyan tatagun Indomie nyan pih meunyoe jeuet teuh. Ha, meunyoe kuah cit ka jareueng. Ha, Indomie paleng kureueng, sibuleuen takée aneuk, ban sibuleuen pajoh Indomie aneuk nyoe. Ukoran bloe ju tong-tong mi puwoe rumoh. Beujeuet meukat Indomie. Sapeue hana takeureuja, teubatas tanyoe buet laén meutheun. Tapi meunyoe sakét ureueng agam, ureueng inong dumpeue keumah. Ha? Ban beungoh ban jaga teungeut ilée ka geumike keu ié beungoh, ié kupi, ié teh, ié susu, ié putéh, seudia keu lakoe. Nyan mak geubi pahala. Saboh glah taseudia ié keu suami, geubi pahala sithon ibadat. Nyan, kalau peugah huköm bacut. Saboh glah taseudia ié nyang geujieb lé lakoe, geubi pahala lé Allah 1 tahun ibadat. Ié kupi, ié teh, ié susu, ié tabeue. Ié putéh. Peuet boh glah, 4 thon ibadat. Teungku hana geujieb, hana geujieb geutan, tajihak keudroe, nyang penting pahala ka na. Ka hana geujieb, pai tapike lakoe tanyoe nyan. Pokok jih bi dilée. Ya, geubi pahala lé Allah. Geutagun bu, geutagun kuah, geupeusu'um bu, geupeusu'um kuah. Ha? Seumanoe aneuk, peusok bajée aneuk, seumanoe lakoe tanyoe, seumanoe lakoe, peusok bajée tanyoe. Sigoe-goe salah peusok. Nyan, nyan geuitat aneuk rumoh kula, jak tueng rumoh kula, geupeusu'um kuah, bi bu, geuseumanoe tanyoe nyang sakét. Mandum ék gurôh. Pakon ka memang meunan buet geuh nyan. Sakét tanyoe ék geuhiro, tapi meunyoe sakét peurumoh, jangankan tahiro peurumoh, aneuk meukerat. Ya, sakét peurumoh keunong diabetes atau keunong tipes, mé rumoh sakét Idi Rayeuk. Atau surah tanyoe keudeh u Lhokseumawe. Ada? Okey. Ka bunoe preh-preh, hana soe peutô. Yo hai. Ero keu-16 malam kujak hana soe peutô. Nyang keunoe malam nyoe. Memang mantap ka gaya nyoe kan. Tunyok langét dah. Buka, deungoe lom. Memang mantap sambung nyoe. Mak, peurumoh sakét, mak. Payah tamé rumoh sakét. Bék lôn tinggai rumoh sakét, mak, hana soe jaga aneuk. Neujaga droeneuh, mak. Ha, tayue mak jaga peurumoh tanyoe, tanyoe tajaga aneuk. Beugét buet jaga aneuk mangat. Ka keu tatéh jaga ju keudeh. Malam nyan lé tawoe rumoh kula, rumoh, ta-eu TV, taduek jih keu rumoh, teungeut jih nan lam rumoh. Kadang-kadang cit luwa teungeut teuh, atau teungeut lam kama. Taéh lam kama aneuk, dua droe aneuk, sidroe ka tuha bacut, sidroe mantong ubit. Poh 3 malai peugah lé aneuk, "Ayah, ayah eu." Preuk teukeujot, tatanyong peue. "Sakét ék." Poh 3 malam ipeugah sakét ék. Ayah bingkeng geujaweueb, "Kah ék, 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 ék." Tulah malam bunoe beungoh, peue nyang meurumpok ka that babeh, singoh ka toh. Nyang beu-o beungoh nyoe. Malam sakét, beungoh tayue toh, pane ék thon. Ayah hai tathon, ayah miang teungoh beungoh, teubiet ék ayah lalu. Kheun doa, pak, pak pong nyoe ulée nyoe bungong. Doa jameun. Inoe nyang peunoh jameun lé ureueng chik ku. Tapi mujarab doa nyan, ima pi doa keuramat doa nyan. Alèh tho keuphon. Kiban takon ayah peunoh. Pak, pak pong, nyoe ulée nyoe punggong. Pak, pak pong, nyoe ulée nyoe punggong, nyoe lutông nyoe dama. Pak, pak pong, nyoe ulée nyoe punggong, nyoe lutông nyoe dama. Di aneuk miet nyan lé teumpat ék keukai keu nyan. Ék sakét ju nyan doa peumang ék ah. Watèe sakét ék, ék keu inoe lam pruet phon, iteubiet keudeh rot punggong ideh, ideh soktir. Nyan watèe ék lam pruet tanyoe iteubiet lam punggong, nyoe ho ka takheun punggong. Apa beutôi? Pak, pak pong, nyoe ulée nyoe punggong. Ai iteubiet keunoe, nyoe ho ka ulée ko. Nyang jalui teubiet anoe, bak takheun ulée keunoe. Hana jadi, lam bak thot. Ini, watèe nyoe papi ka ulée. Dua boh ulée ka ureueng nyan. Ho teuneuk butah, butah-butah lam pruet mu. Ha, nyan doa peumang ék. Kheun lé aneuk, ayah nyoe ha ék kutheun lé ayah. Nyoe ék ka bak ulée punggong nyoe. Neupeugah, neubeudôh, ya neubeudôh. Alah, ék ka. Buka beudôh, yuk keudeh. Ayah bingkeng. Pat tatrok ék, lam keunoe. Hai uluwa, peubuet lam rumoh. Teubiet keudeh likot, keudeh likot yue tu. Buka pintoe-pintoe. Iteubiet aneuk uluwa, duda tamong lom. Hana ka toe kah? Ha, kujeuet teubiet, apa kah? Na maok cuba panah. Kalau mikah jula-jula malam, pat maok, pat meugantung-gantung, tajengok tu. Alah, hai limpap ada katée apa. Ha, keu aneuk ada katée ke bukan? Pane burung nyan, nyan kan guni kusaleuek bak panah, habéh tupai ya. That na, ka teubiet ka toh deh hai. Ayah, hana jeuet tu neupeungoh. Ka toh buhan. Nyang keu bak idong bruk jih. Nyang diteubiet aku ka idong. Yoi. Keunong geutak bak ayah, hai, ayah bingkeng kan? Kami ayah itu nyoe noh. Sama aja kayak ayah lam cerita nyan cit. Meunyoe mak sok, masya Allah, meunyoe ureueng syik inong, mak, peue aneuk, peue aneuk? Adik sakét pruet, na sakét ék keuh? Pruet sakét, ék tanyong. Hana mak pruet sakét that. Ah, boh, boh, cok, cok, nyan caplang keunoe, cok. Api thon, api thon pat. Bèk nyang geuligah panas nyang tu'um dah beureutoh pruet keuh. Nyang biasa dah pakai lima cik nyang mubée nyan ukuran tiga pakai 3 minggu itu. Atau ureueng tuha teungku, atau meunoe beda masa, beda peunyakét. Nyang muda-muda nyang pakai ureueng nyang tapeuriksa tah nyan lam dompet nyan lipstik, beudak, cilak ka nyan. Nyang ka tuha-tuha pane ka pithon di dalam. Pithon. Ya, beuet pithon susu. Ah, nyang ka geunyu aki nyang tagoe miti. Nyang ka beulai hirup pithon nyan. Boh pithon mak pruet aneuk gusuk, gusuk, gusuk. Kiban aneuk ka mangat, ka mangat. Sang mak ka mangat. Mak, mak, sang karek teubiet. Ah, beudah, beudah, beudah. Bèk, bèk, lé dikah éh, lé teubiet, lé dikah éh deungon beungéh yah keuh. Teubiet keudeh luwa. Mak bak jaroe aneuk buka pintoe. Mak, apa kutok ék? Ci lé ku eu beuh pak nyang paih. Nyan yue bak sawét ngajeue pupuk. Nyang na tinggung. Toh yue inan. Di ureueng syik inong hana geumusom, hana geupeuyö aneuk. Ho geujak. Geuduek sampéng aneuk, geupruh bak punggong. Geupruh, bèk kak nyamok bak punggong aneuk. Geurah ék, ék, ék teungku, masya Allah. Nyoe harus taakui, percaya atau percaya tidak, yang namun menjaga anak istrilah yang paling utama. Ha? Pakon teungku leubeh toe ureueng syik, ya, mak deungon aneuk? Sikureueng buleuen lam kandungan droeneuh. Sibuleuen ubé preueng, 2 buleuen ubé bijéh lada. 3 buleuen ka meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia. 4 buleuen 10 uroe ka geutiek uroe lé malaikat. 5 buleuen meugrak jaroe gaki, ka mulai jak bak dokto, jak lôh-lôh ka sigoe keunoe aki, sigoe keunoe, sigoe geublang lé glueng ka keunong dokto. 6 buleuen meutijik bulée roma, ka mulai timoh bulée, ka mulai na ôk, ka na bulée mata. 7 buleuen meuputa-puta, nyan ka mulai teubiet-teubiet. 8 buleuen di pintoe arah kantong rahim, sikureueng buleuen bluh u luwa. Hai ka lahé, geucok lé ayah geuazan blah uneuen, geukamat blah wie, geupeuturi kalimah la ilaha illallah, asyhadu alla, asyhadu anna, nyang jiazan, nyang jiazan, hai pura-pura gét tu'ék likot. Meunyo na bucik, geujua bucik, meunyo na bucik, ka keu bak ma bidan ju mapông mabi gampông. Ingat ubé jeuet geuh, meunyo lahé aneuk agam, gobnyan berarti geukamat mantong. Meunyo lahé aneuk inong, teutap geukamat. Kon bak lahé, bak na ureueng inan. Lahé aneuk agam. Nah, lahé aneuk agam. Soe na inan teungku, na ureueng agam. Azan blah uneuen, kamat blah wie. Lahé aneuk inong, na ayah inan. Azan blah uneuen, kamat blah wie. Lahé aneuk agam, hana ureueng agam, ureueng inong mandum, kamat mantong, walau lahé agam. Lahé aneuk inong, hana ureueng agam di sinan, nyang na ureueng inong sagai, kamat mantong, hana azan. Kon bak lahé, bak ureueng inan, karena hana sunat azan bak ureueng inong, nyang na sunat, kamat bak ureueng inong. Boh lahé agam, boh lahé Ulai inong. Nyan. Jadi leubeh toe hubungan aneuk deungon mak. Kontak baten aneuk ngon mak leubeh cepat daripada ayah neupatéh hana neupatéh, neuakui atau tidak. Uroe nyoe na aneuk droe di Malaysia, di Jakarta, di Banda Aceh, ikeureuja, ikuliah, ijabeuet bak dayah. Sakét aneuk droe, sakét pruet malam nyoe mak. 3 minggu han meurasa neupajoh makanan. Pakon? Kontak baten aneuk ngon mak. Tapi meunyoe kamoe ureueng agam treb. Pakon? Karena hubungan ayah ngon aneuk sebatas di luar lheueh nyan. Mita nafakah, walaupun woe sigoe-goe meukalon ata aneuk gadôh rasa hék, tetapi hubungan aneuk ngon mak cepat sekali kontak baten. Nyang keujeuet droe watèe tinggu aneuk, meunoe. Apa dong ka? Ujeuen deh. Nyang keu awai bak droe ni, ka teulat nyoe. Apa ka? Nyan tinggu aneuk, ka meunoe. Nyang na aneuk, nyang hana aneuk, mita aneuk gob. Nya, keunoe. Nyoe ulèe. Nyoe punggong. Hanya contoh. Jaroe wie teuntèe bak bahô tu, ya. Jaroe uneuen keunoe bak punggong. Ya, meukrab bak dada, neubi susu dan sebagainya. Nyan watèe neubi susu, nyan bèk deuh-deuh bagoe. Nyan aurat, nyan bak saboh tuboh ata ureueng inong. Ata ureueng inong hana malèe teungku. Di daerah lôn, ku, daerah Bantuan Labu kan, na keujadian saboh ku brat malèe tapeugah, tapi tapeugah cit, malèe-malèe cit. Na ureueng inong geumeukak gulèe, ku, meukak campli, meukak bawang. Jadi lôn seumeubeuet sehari-hari karena lôn sekretaris kecamatan Madat, Sirul Mubtadin. Watèe nyan lôn seumeubeuet di daerah Gampông Matang Manéh, Kecamatan Tanah Jambu Ayer, uroe Jumat, beungoh Jumat. Bunoe beungoh. Jadi, watèe nyan leubeh kureueng 2 thôn ka u likot. Jadi, hai lôn telepon u rumoh deh. Umi, peue tabloe dan sebagainya, neubloe eungkôt-eungkôt, neubloe gulèe dan sebagainya, campli-campli bawang. Jadi, lôn piôh ureueng inong nyan. Ureueng inong nyan na aneuk lam seulingku saboh, aneuk ubeut kan, ukuran mantong jeuet bi susu. Ka lôn bloe bagoe nyan lôn tanyong bawang nyoe hana raya lôn meusu lôn sa mantong cut-cut. Bèk raya thai deungoe lé gob malèe teuh. Ma kupeugah cit, lôn peugah hana malèe. Jadi lôn tanyong bawang boh, bawang boh campli. Jadi teungoh tima, teungoh geukilo-kilo campli ngon bawang lôn meujiklik dan aneuk. Ilôn pakaian nyang lagèe nyoe, hai woe seumeubeuet, ija reudak siôn kan, ngon sampôh-sampôh ruôh. Ya, kupiah tu ulèe, kupiah putéh lôn sôk nyan. Jadi lhèe buta mata, galeh rabon, hana geuteupeue lhèe na lôn mantong na. Iklik aneuk teungku geubuka ju potik bajèe, geutuek ju luwa. Geubi ju keu droe ku, ya Allah, ilôn. Kupiah tu lé, ija reudak bak bahô. Kukalon, desya, hana kalon mubazir. Hai keu mata dia, ka payah tapét mata-mata dia. Kukalon lé keudeh sigoe, kuboh-kuboh campli. Mak watèe tajok péng teungku, takôm tukang péng, ka payah tajengok jih keunan. Maka ka deuh cilok. Peureulèe peugah, nyan dikeue mata teuh. Hana lé keuneuk, ho mi dong, keuneuk sôk kupiah. Kujeuet sôk abang kawai kusôk. Gau-gau. Nyoe lôn keuneuk peurunoe nyoe. Nyan tingku. Teungku, soe peuphon tingku aneuk meunoe? Mak Rasulullah. Pajan geutingku, watèe lahé Nabi kan Meupeuduek keudeh watèe, geucok Nabi lé mak Nabi, geucok geubalot ngon bajèe, geutingku, geubi susu. Ya, meunoe. Nyan mak Nabi phon tingku meunan, model meunan. Hai dah ureueng awak meunan cit. Tapi tacok bak mak Rasul, karena mak Rasul nyang paleng gèt di antara wanita nyang laén, geutingku. Geupeuduek jaroe wie bak kudôk sampoe uroe nyoe geutanyoe, ataupun meunoe teutingku, ya meunoe. Oi, 19 tahun lah, bak galak-galak tanyoe. Nyang peureulèe peugah, siblah jaroe bak kudôk, siblah bak punggong. Peue makna peuduek jaroe bak kudôk? Nyan peureulèe lôn keuneuk peugah bak droe ngon peue makna tingku aneuk. Peuduek jaroe bak kudôk, kudôk tanda pangkat, kudôk tanda wibawa. Peue makna? Sidroe ureueng cit nyang geupeuduek jaroe bak kudôk, meuheuet aneuk beujeuet keu ureueng sukses. Meunyoe surah jak beuet beucarông, beumalém, beuék peurunoe gob-gob, beucarông roi-roi, beujeuet peurunoe ureueng chik. Oh, meunyoe beujeuet keu keuchik, beujeuet keu camat, beujeuet keu ureueng pangkat di donya nyang gèt. Nyan makna peuduek jaroe bak bahu. Polisi teungku, lheueh idrop pancuri, isidek, isidang, tamong jih lam peunjara. Ijok polisi pangkat, ipeuduek bintang itamah sineuk bak bahu, hana itipèk bak talak. Alim ulama padub le abu-abu pat geusawak ija reudak bak bahu lagèe lôn malam nyoe. Mai lôn lagèe uroe bunoe ngon sapeue-sapeue ru'uh. Sawak inoe. Nyan tanda mat jaroe bak bahu. Nyang keudua, peuduek jaroe bak punggong. Peue makna? Tôb aéb. Punggong tanda aéb, punggong tanda malèe. Artinya, ureueng chik ék geutôb aéb aneuk, boh inong, boh agam. Apabila na ureueng mè haba, "Hai nyoe aneuk droeneuh ka mè sabon sibagai," hai, bèk peugah ngon kon. Aneuk lôn nyan bak dayah kon tak, bèk ka peugah ngon kon. Geutôb, padahai na, bèk malèe aneuk. Geutheun malèe droe geuh, nyan peuduek jaroe bak punggong. Nyang keulhèe pakon geupeukrab bak dada, ata lôn peugah bunoe, hubungan aneuk deungon mak leubeh dekat ketimbang ayah deungon aneuk. Nyang keulhèe, watèe aneuk ka jiklik, tatagon bu tanyoe atawa tacok pisang bu ie. Nyang kana lhèe macam, pisang na, bu na, ie kana. Hai pisang bu ie kan lhèe macam kana dalam. Tapéh, lé tapéh tapeuduek lam canca, canca ubeut, canca tèe. Tasuleueng lam babah aneuk, sira tasuleueng tapeu-a-a jih. Nyang peureulèe tanyong keupeue hak haba droeneuh. Tho yue nyan. Makanan lam babah aneuk, abah tanyoe ka teuplah ubé raya. Peue makna hak haba? Peue muphom? Mak ék geuteundeuk, nyang penting aneuk jangan keulaparan. Ka nyoe? Neuseumeurah bak gob, tumpah bak gob, ibi Indomie saboh bungkôh, tingat aneuk dua droe, han pajoh rumoh gob, neupuwoe rumoh, neujok keu aneuk, "Neuk, nyoe pat na mi saboh bungkôh." Ka pajoh, pajoh mak, ikheun lé aneuk, "Mak, droeneuh ka lheueh dua boh bungkôh deh, padahai tapajoh tan." Tameutuléh, peue tameutuléh? Bèk iweuek lé aneuk, meunyoe iweuek lé aneuk, han troe aneuk, nyan ma keu aneuk. Nyan ureueng syiek keu aneuk. Neupeudong rumoh droeneuh, meulheueh meukawen ngon ureueng agam, peudong rumoh. Ka na rumoh, neupeugöt dua boh bilék. Takot-takot teuk na aneuk saboh, na pai éh. Neupeurayeuk aneuk, neupeurayeuk aneuk, watèe ka trok linto, meuthon-thon neuéh bak kama keue, meunan trok linto aneuk, kama droeneuh jok keu aneuk, ka nyoe? Beutôi bukon? Singoh droeneuh duek bak rumoh aneuk, kama keue bukon maneuk jok keu droeneuh. Jok lom. Nyan keulôn. Watèe tapeuéh bak rumoh tanyoe, kama keue tapreh linto jih, watèe tuha tanyoe bak dapu keubah. Hai balah jasa ureueng syiek. Nyan ban. Yoh ubeut tangieng soba, óh raya tangieng sobi, sampoe jeuet neukawen han mungken gob nyang doda idi. Yoh makmu tapeurasa, óh mak tuha tapeurati. Meukon kareuna gobnyan gata hana sama seukali. Cit timang, cit pike ngon peurasaan até. Tatimang tapike dubna jasa ureueng syiek keupada droeneuh mi abu seukalian peureunah jeuet keu aneuk, dan uroe nyoe tanyoe ka jeuet keu ureueng syiek, dan hana treb lé tanyoe akan jeuet keu caman calon maté. Hai ka mandum teuh calon. Ya, maka bèk galak-galak that jeuet keu camat. Ya, bah jeuet keu keuchik daripada camat. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Woe bak inti thot. Geupeugah ayah Nabi lé mak Nabi, rupa jih mak Nabi ka hamil, meuleupah seunang, meuleupah geumbira ayah Rasulullah ka jeuet keu calon ayah. Singoh beungoh. Singoh beungoh ayah Nabi lagèe biasa teungku, geujak meukat keudeh u nanggroe Syam, dari Meukah u nanggroe Syam. Ngon soe geujak? Abu Thalib, Abu Lahab, Abu Jahal, ayah Nabi peuet-peuet geuh. Ngon geureubak geupasoe barang likot geuék ban peuet geujak meukat. Rupa jih teungku nyan peurjalanan teurakhir ayah Rasulullah geutinggaikan kota Meukah geujak meukat u nanggroe Syam. Uroe geujak nyan geukheun lé ayah Nabi dalam riwayat, "Wahai Aminah, syukur kepada Tuhan kita pada malam tadi engkau sudah hamil. Pada hari ini pula aku ingin kembali ke negeri Syam untuk berjualan dan berdagang." Jaklah jak meukat. Lheueh meukat ideh teungku, meupadub buleuen sakét ayah Nabi lam peurjalanan. Ha ék woe keunoe u nanggroe Meukah. Geupeupiôh siat di nanggroe Madinah lé Abu Thalib, geuistirahatkan bak keuluwarga di sideh. Nyan keunan teungku woe lah ureueng nyoe, rupa jih ayah Nabi han sempat lé woe keumbali keunoe u nanggroe Meukah untuk berjumpa dengan ibunda. Maka yatimlah Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Sayyid Madinah, qalbi nurani. Ya Rasulullah, ya Habiballah, lahé di Meukah, wafeuet di ayah. Wafeuet ayah Rasulullah, sedangkan Rasul yatim dalam kandungan. Maka hiduplah mak Nabi beserta kandungannya Rasulullah di dalam kandungan. Hana ramé lam rumoh mak Nabi, Teungku, mi. Lhée geusagai. Ngon soe, Teungku? Nyang peurtama mak Nabi, nyang keudua Nabi lam kandungan, nyang keulhée lamiet keuneubah Abdullah, nyang geuseubut nama lam kitab Ummu Aiman. Ummu Aiman kon nama asli. Nama asli Ummu Aiman Barakah binti Sa'labah. Lamiet budak nyang geubloe lé Abdullah. Karena watée nyan gohlom na syariat bak Rasul, mantong jeuet budak-budak kan ureuëng inong. Nyan budak nyan sama lagée peurumoh teuh tapeugét, tapi ayah Nabi hana geujadikan budak lagée geupeugét mak Nabi sibagai peurumoh. Nyan keuh nyan, Teungku, nyang peulara Nabi dari phon lahé Nabi sampai wafeuet Rasulullah. Mak Nabi geupeunan mak angkat. Nabi na peuet boh mak, mak kandong, mak susu, mak angkat, mak tuan. Mak kandong tentulah Aminah binti Abdul Wahab. Mak susu nyang peurtama Suwaibah, nyang keudua Halimatun As-Sa'diyah dari Bani Sa'ad. Nyang keulhée mak angkat atau mak subut dialah Barakah binti Sa'labah atau dikenal dengan nama Ummu Aiman. Nyang keupeuet mak tuan Nabi. Meunurot peurumoh, meunurot nyan mak tuan. Man nyang bèk tanyong nan balong hana sidroe pai lom. Neulot keu lam kitab. Nyang peureulée lôn peugah, nyan kheueh Ummu Aiman Barakah. Hai Teungku, pakon hantom tadeungoe Barakah barakon? Rata sagoe tabeuet lam kitab Ummu Aiman, pakon meubalek keu Ummu Aiman? Meunoe ceurita. Watée lahé Nabi Muhammad bak tanggai 12 Rabiul Awal, geukirém lé Allah dua droe ureuëng inong lam syeuruga. Peurtama Asiah, nyang keudua Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun nyang beriman kepada Allah, Maryam mak Nabi Isa nyang hana ayah. Geutiup roh lé malaikat hamil tanpa seorang ayah. Nyang keujeuet na ureuëng inong lawét nyoe ka hamil-hamil hana ayah dum. Ya ikot-ikot ajaran Nabi Isa bak Siti Maryam, piôh-piôh keudeh. Na teumpat droe maséng-maséng. Ka. Soe lom ureuëng inong, nyang keuh Barakah binti Sa'labah. Soe lom ureuëng inong, nyang keuh mak Nabi. Soe lom ureuëng inong, para budiadari lam syeuruga. Peunoh rumoh Nabi, putéh jeumeureulah tuboh u luwa. Nyan watée lahé Nabi, ibeudôh cahya daripada teumpat lahé tuboh keudeh u aras, ubena syaitan iblih ngon jin, iklik bibir raya. Nyang keujeuet jin lam riwayat geupeugah na lhée goe iklik. Peurtama, iblih watée geusé lam syeuruga, imo ubé raya. Nyang keudua, watée lahé Nabi, imo ubé raya. Nyang keulhée iklik iblih watée singoh lôb lam nuraka, geutot lé Allah Taala. Sajan ureuëng-ureuëng nyang peubuet maksiat masa lam donya, ahli kabair namanya. Ka. Lahé Nabi Muhammad bak tanggai 12 nyan. Ha? Gobnyan na inan. Watée Nabi Muhammad jak mé keudeh u neugri Abwa, u neugri Madinah, jak kunjong ayah Nabi nyang ka wafeuet masa lam kandungan. Lheueh jak kunjong nyan, mak Rasulullah sakét lam peurjalanan, geupiôh di neugri Abwa. Geusah bak Barakah. Watée nyan mantong nan Barakah, nyoe keuneuk peugah pakon balek keu Ummu Aiman. Barakah, lôn sakét. Sang nyoe han ék lôn jak lé, jangankan lôn ék kuda ngon tapak leubeh-leubeh lom. Meunoe Barakah, tacok sinyak lôn Muhammad, tatingkue tapeuék teukok gata, tapuwoe sa u Meukah, tajok siat bak nèk Abdul Muttalib. Lôn bah lôn piôh hai inoe watée ka seuhat singoh lôn woe. Ya, Nabi Muhammad mantong ubit. Geucok lah, geumat bak jaroe geupuwoe lah ngon tapak. Ha, Nabi Muhammad hana unta, Teungku, ureuëng gasien. Mana keu limong boh unta, eh? Ya Rasul, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagi meusikin, hareuta hana, malaikat nyang na hareuta keubah sidroe jariah limong boh unta, jariah nyang keu Ummu Aiman, ma limong boh unta, ka geupeubloe, Teungku, bacut-bacut untuk biaya makan, sikureueng buleuen mak Nabi hana sapeue na keuneubah tok nyan. Geupuwoe ngon tapak, jak jok bak Abdul Muttalib. Hana treb keumudian, Teungku, saja Abdul Muttalib meuninggai mak Nabi di Abwa. Geupeulara lah Rasulullah ngon Abdul Muttalib dua ngon Barakah bunoe, nyang Ummu Aiman. Geupeulara, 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 meuninggai Abdul Muttalib, geupeulara ngon Abu Thalib, mantong ngon Barakah. Umu 25 thon, Nabi Muhammad geulamar lé Siti Khadijah. Ha? Geujok unta atau méuh keupada Nabi sibagai seudeukah, keu jeulamé teuk ngasah nikah. Gobnyan mantong sajan Nabi. Umu 40 thon Nabi Muhammad geuangkat jeuet keu rasul, geupeumeurdeka. Wahai mak angkat lôn, droeneuh nyang na sajan lôn sabe, neujaga lôn, neupeulara lôn. Uroe nyoe lôn ka geuangkat jeuet keu rasul, droeneuh lôn peumeurdeka. Jak ho nyang galak droeneuh. Geujaweueb lé Barakah atau Ummu Aiman, "Wahai Muhammad, geunaséh lôn, aneuk angkat lôn, lôn peulara gata tulus lôn, karena lôn berjasa kepada ayah gata dan berjasa kepada ibunda gata, dan lôn peulara gata amanah mak gata, geujaga gata sampai dewasa. Walau uroe nyoe gata ka jeuet keu rasul, lôn beriman dengan gata, tetapi lôn tetap lôn ikot gata sampai gata meninggai dunia." Maka geuikot Nabi sabe-sabe. Watée umu Nabi 50 thon, Rasulullah neu-Isra dan Mi'raj. Lam thon nyan geupeunan thon huzni. Peue makna huzni? Gundah geulisah. Apanya gundah gelisah? Banyak Nabi meninggalkannya. Istri Khadijah binti Khuwailid meninggal dunia, Abu Thalib meninggal dunia, Abdul Muthalib meninggal dunia, mak Nabi meninggal dunia, ayah Nabi duluan meninggal dunia. Geupeunan thon gundah geulisah. Nabi dalam keadaan susah geulisah geuduek, geupeu-Isra lé Allah sebagai tanda kesenangan Nabi Muhammad. Geutamong lam syeuruga, geutamong lam nuraka. Geukalon lam syeuruga bermacam-macam nyang na lam syeuruga. Lheueh geuteurimong ibadat limong boh watée seumayang ka geutreun. Meurumpok ngon Abu Lahab, meurumpok ngon Abu Jahal, meurumpok ngon ureuëng-ureuëng laén nyang patéh, nyang patéh, nyang hana-hana. Nyan hana panyang lôn peugah, karena nyan na Isra Mi'raj teuh geupeugah lé gurée laén. Bak saboh uroe. Deungoe mantong. Bak saboh uroe geuceurita lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, watée peristiwa lôn Isra Mi'raj, lôn tamong lam syeuruga. Cukôp lagak syeuruga." Kiban nyoe ka neuceurita bacut, hana tuoh ceurita, karena hana i donya syeuruga nyan. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, nyang paleng gét lam syeuruga peue nyang paleng lagak?" "Budiadari." "Peue budiadari nyan?" "Ureuëng inong lam syeuruga dan aneuëk-aneuëk budiadari." Geutanyoe geubi, hai ureuëng nyang beriman kepada Allah, singoh tamong lam syeuruga, leubeh-leubeh ureuëng maté prang sabi, geupeutreun agama Islam, beutôi-beutôi geuprang kafé, tujuan untuk peu-Islam ureuëng, hai tem Islam, poh maté, dan sebagainya. Maté tanyoe lam prang sabi, geubi budiadari. Oh ma, luar biasa. Ya, nyoe cerita meunan. Walaupun ka meunan, peulai peugah meunan kisah. Ya Rasulullah, di donya nyoe na budiadari meudua droe? Dua droe hana, sidroe na. Soe, ya Rasulullah? Na peureulée taturi budiadari nyang na di donya? Peureulée. Na peureulée tameunikah? Oh, brat lom peureulée, Rasulullah. Meunyoe peureulée taturi budiadari nyang na di donya dan peureulée tameunikah, nikahilah ibu angkatku, Barakah binti Sa'labah. Dialah budiadari di dunia ini. Selain daripada peurumoh Nabi dan aneuëk Nabi. Nyan nyang peulara lôn watée ubit, sampai jinoe mantong geuikot lôn meukawen ngon geuhnyan. Rupa jih ka tuha, Teungku. Umu Nabi 50 thon, leubeh kureueng geuhnyan ka na 61 thon. Leubeh tuha geuhnyan 11 thon ngon Rasulullah. Ka. Kemudian, beudôh sidroe aneuk muda, bék salah, alai suku Badui, Yazid bin Ais nan geuhnyan. Meubék salah, meunyoe salah kita perbaiki kembali. Ya Rasulullah, gobnyan umu 32 thon. Leubeh lom muda daripada Barakah. Saya setuju menikah dengan ibu angkat Rasulullah. Ujong-ujong ka keu meunikah. Lheueh meunikah udeb-udeb lah seulama sithon ka hamil. Lah 2 thon lahé aneuk, agam lahé. Geuboh nan Aiman. Nyang lôn keuneuk peugah pakon jeuet keu Ummu Aiman. Geuboh nan aneuk agam Aiman. Nan peurumoh, nan mak si Aiman Barakah. Barokon watée gobnyan gohlom na aneuk geuhôi lé lakoe, tapi Barokah. Barokah, ho tajak, Barokah tapeugah ié basa tanyoe. Barokah kacok sabu siat, meunan lah basa tanyoe. Watée ka na aneuk geuh agam, hana geuhôi lé nan, geuboh nama kunyah. Ummu Aiman, di mana kamu? Ummu ibu, Aiman anak laki-laki tadi. Ummu Aiman, ibunya si Aiman. Trok u gampông tanyoe, kana ureueng hôi, "Hai ma si Fatimah, pat keuh?" Nan keu rohani. Hôi, "Hai ma Idolah, pat keuh?" Nan keu rohani. Pakon hana rohani, pat keuh? Talakab nan deungon tasebutkan nama aneuk bak ujong. Meunan keuh Ummu Aiman geusebutkan nama aneuk lé lakoe geuh deungon kalimat Ummu Aiman. Mudah-mudahan kita berjumpa dengan Barokah binti Sa'labah atau Ummu Aiman sebagai ibu angkat Nabi dalam syurga Allah, Jannatun Na'im. Amin ya rabbal alamin. Lahé Nabi, Teungku, bak tanggal 12 Rabiul Awal. Ha, mi tapeugah cerita panjang, Teungku. Geucok Nabi lé Abdul Muthalib. Ha, jak peulingka Ka'bah. Peue geukheun? Jeuet neukheun ata nyan? Cikheun sama-sama, hawa lôn na deungoe. Nazam Aceh nyan. Cikheun sama apa? Masa ban lahé, ya Rasulullah. Hai Teungku, na ata nyan, peue hanjeuet nyoe? Hanjeuet nyoe? Malée hanjeuet, cikheun. Masa ban lahé. Malée geutanyoe nyang hanjeuet. कुछ और हम सहती हैं। Nyan na keuneuk jaweueb, han geujeuet malée geuh. Lôn kuteupeu. Masa ban lahé, ya Rasulullah, neujak peutawaf Ka'bah. Abdul Muttalib peuling Ka'bah. Neukheun di babah, "Shalla alaika Allah, shalla." Hu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwata Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Allah masa. Ya Rasulullah, neujak Ka'bah mulia, Abdul Muttalib peuling Ka'bah. Neukheun di babah, "Shalla alaika." Watée lahé Nabi, 360 boh patong anco. Na ureuëng tanyong, "Hai Teungku, pakon 360 boh patong?" 360 boh suku di Arab. 360 boh patong, 360 boh suku di Arab. Maséng-maséng suku seumah patong droe. Selain daripada suku yang termulia, suku Quraisy yang termulia, suku Abdul Muthalib, ikut akan ajaran Nabi Isa. 657 thon leubeh antara Nabi Isa ngon Nabi Muhammad seulang sigohlom lahé Nabi. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Ya, lôn umum seudeukah. Seudeukah inong dan agam. 2.368.000 rupiah. Ah, nyang beutôi nyoe. Bèk peungeut-peungeut. Nyoe 2 juta. Ya, insya Allah. Ureuëng kaya di nyoe, ubé ka kujak, nyang keu nyoe paleng le seudeukah. Nyoe keu lôn mandum kah? Nyan mudah-mudahan seudeukah nyan beugeutuléh lé Allah demi memperingati Maulid Nabi, ha, beugeubalah lé Allah deungon Innallaha isytara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sesungguhnya Allah geubloe daripada ureuëng mukmin anfusahum, jiwa mereka, wa amwalahum, harta mereka, bil jannah, ngon syurga. Nyan seudeukah droen geubloe ngon syurga lé Allah. Beuikhlas karena Allah. Bèk hana ikhlas. Ha, beuikhlas karena Allah, nyang taharap ikhlas nyan peue? Balasan Allah atau ridha Allah tamong surga. Meunyoe hana ikhlas, geupeudeuh lé Allah Taala, rugoe di lé tajok. Kiban teungku hana ikhlas? Contoh untuk menutup acara. Sidroe ureuëng di gampông Bukét Linteung nyoe, gobnyan tugaih seuhari-hari geupula ôh rumpun. Pula rumpun, pula rumpun, panen ôh rumpun geupeubloe u keudè. Ha, geutumpôk-tumpôk u keudè, péng ijo, péng biru, péng mirah, geupuwoe meucak-cak keunoe gampông. Ka kaya geuh ngon ôh rumpun. Bak saboh uroe bak geuduek-duek geudeungoe beuet bak masjid teuntang masalah seudeukah. Ingat, "Ya Allah, ya Tuhanku, cukup rayeuk goe pahala seudeukah geubalah lé Allah. Innallaha isytara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Syurga geulakée bloe lé Allah. Geupeubloe syurga, geubloe hareuta tanyoe geugantoe syurga. Ingat, "Ya Allah, ya Tuhanku, inoe na bi, pak bi, ilôn seulama kupula ôh rumpun hantom kujok keu gobnyan. Bah kuak mé meusaboh umpang, kadang soe teupeue ék geuh." Ya, geubeudôh gobnyan, geucok aju umpang, geucok aju rumpun, geukoh ngon gét lagak, geuikat-ikat ngon cukup mantap, geuintat u dayah. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." "Soe luwa?" "Maé, Bi. Maé rumpun." Sabab tanyoe nan jeuet takheun-kheun bangala tu. Ha? Ha, taboh nan aneuk Ismail, nan aneuk Nabi Ibrahim. Tajok bak beuet. Ha, tajok bak beuet, ka jeuet keu Teungku Ismail. Oh, dewa-wa gampông, jeuet keu imum nyan, hana heude Teungku Ismail. Ha, jadi salah Teungku Maé juga. Ha, nan Ismail. Ha, lahé lom aneuk agam, saboh nan Ismail cit, dua boh nan Ismail. Seumaken treb hana tajok bak dayah, tajok bak sikula. Manyang, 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 ka jeuet keu dosen, ka jeuet keu pak guru. Sigoe-goe ihôi Pak Ismail, sigoe-goe ihôi Pak E. Ha, jeuet cit. Jak mé ureueng phôn. "Abi, lôn jak meukunjong bak Abi." "Oh, cuba lé, cuba lé. Duek, duek. Kiban na keuadaan?" "Sehat, sehat, Abi." "Jadi, peue na tujuan langkah keunoe?" "Meunoe, Abi, nyang peurtama kan lôn meuseudeukah keu Abi, nyoe pat na lôn mé." Ureueng phôn saboh umpang, "Abi, lôn kalon Abi ka mulai pijuet bacut nyoe, tamah nyoe Abi seumbon." "Hai, tapeujok ureueng phôn ka ubat teumbon nyoe bak pijuet tu." "Oh, hom Abi, meunoe Abi, kadang teudeue-deue, lôn kalon lam uroe kaméng Abi, le that kaméng Abi, eh. Inong agam nyang ka céh-céh dua aneuk tu, kadang neubi keu kaméng, ah, keu kaméng cocok." Ka keuh meunyoe meunan, kubah beuôk, kubah beuôk keu cerah, keu cerah teumalam pajoh ngon umi dan santri-santri. Kubah lah saboh tumpôk lam plastik, kubah lam kulkas. Nyang laén jak tiek keu kaméng. Meunyoe meunan Abi lôn lakée idin. "Oh, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Cok uroe pih ka trok, taseumbahyang bersama, tapajoh bu ngon khauri bersama-sama. Jeuet, jeuet keunong khauri." "Jeuet, jeuet, jeuet, Abi." Kon hana jeuet keunong khauri, pajoh bu mantong. Teuma-teuma na ureueng hana jeuet keunong khauri. Meunyoe tapeugah pajoh khauri, hai tem. Tapi bu, nyan phon bak keudè, bak bintang lima Abi pajoh. Limpap nyan. Lewat ureueng. Nan sagai balek, ya. Nan sagai balek. Kada sembahyang hana jeuet, tapi meunyoe tasembahyang ata tinggai jeuet. Nan, nan kan. Maulid hana jeuet peugah. Bu, kah ni tueng. Ka keuh lheueh sembahyang luhô bersama, pajoh lah bersama-sama, pajoh khauri. Duda lakée idin. "Abi, lôn lakée idin, lôn nak woe, lôn nak koh ureueng phôn, lôn nak mé gurèe." "Hai, bèk lé, bèk lé, tapreh lé kan." Keu Nabi. "Umi, pat teuh?" "Nyoe pat Abi lam uroe kaméng." "Hai, ka teuh kubah kaméng-kaméng lé keunoe, tajak lé keunoe." "Ya, peue na Abi?" "Hai, Imae jak bak geutanyoe, saboh umpang tijik ureueng phôn. Itanyoe meunyoe hana tajok saboh reugam keu jih cukôp malèe deungon Allah Taala hai. Pulang beliau beuklam teungoh teubeubeuet masalah seudeukah." Nyang beutôi kheun Abi, nyoe lakée meu'ah Abi, nyoe cerita mantong kan. Jadi peue tajok Abi meunoe. Ureueng phôn ka na bak jih. Ijih kaméng hana. Kaméng na bak tanyoe. Ijok ureueng phôn, iubi peue kaméng, tajok kaméng ai ureueng phôn jih. Ha, reuka-reuka jok. Ci ka eu ju nyang ulu. Ha, nyang ulu ka eu saboh, nyan tajok eunteuk ulu nyan teuk ka céh, ka jeuet sambong-sambong jih. Oh, gak, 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 Bi. Beudôh umi geujak i laweue geucok ju kaméng, geujok lah keu si Mae. Mae deungon teukeujot-keujot hana muphom sapeue ka meurumpok kaméng saboh jih. Alhamdulillah, Bi, terima kasih beudôh lakée idin. Teungoh woe-woe meurumpok sido bak jalan. Lagèe sido. "Pak Kawo. Bèk that teumanyong ka eu kaméng bak jaroe ku." "Saboh kaméng, eh? Pat ka cue? Pat na kucue hai?" "Pat ka cok?" "Ata geubi lé Abi dayah." "Pakon geubi keu gata?" "Hana kutukon." "Mai ka geubi keu Abi." "Ureueng phôn, padub le, saboh umpang." Jadi, geubi kaméng keu lôn keu seudeukah. "Oh, meunan?" "Nyoe, bèk awai." Sido bak idong nyang idu, jak aju bak keudè-keudè wifi, sidai download video-video peue mungken dalam main chip-chip nyan. Mungken lam ulèe. Si Mae saboh umpang ureueng phôn imè kaméng geubi. Berarti sang meunoe, bak Abi na leumo dua boh teuk. Nya, jih ureueng phôn kaméng, ilôn berarti kubloe kaméng, ngat geubi ureueng, ngat geubi leumo. Nya lam ulèe sido. Ibeudôh ayue jak u gelanggang jipah uroe Minggu, ibloe kaméng dua kali lipat leubeh raya bak kaméng Abi jok keu Mae. Uroe Senin jamé teuk. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam, soe luwa?" "Ya, sido, Abi." "Oh, piôh." "Göt, Abi." "Jom balè duek-duek beukaba. Kiban peue na hajat jak bak lôn?" "Hai, meutamah jak kunjong, Abi. Trép ka hana lôn kalangkah, Abi." "Kiban, Abi, na sehat, kiban sehat?" "Jadi, meunoe, Abi, supaya nyoe to the point laju ngat bagah-bagah beutrok bak urusan. Tujuan lôn peurtama nak kunjong, nyang keudua, Abi, lôn na leubeh rezeki bacut, Abi, na meunang, na seudeukah, na seudeukah bak domino, bak chip, na seudeukah." Pap leumo geutrok bak game nyan na seudeukah. Na seudeukah, Abi, nyang keu seudeukah nyan. Ka kubloe kaméng saboh, Abi. Abi hana teu'oh bagian nyan keu nyan. Hana teu'oh chip nyan, pane ka teu'oh. Na kaméng saboh nyoe, kaméng Abi 2 juta siteungoh lôn bloe saboh, kaméng agam Abi. Lôn kalon lam uroe droen hana kaméng agam saboh, na meutamah kaméng-kaméng laén, kaméng agam dong. Oh, alhamdulillah, Abi geucok kaméng geukheun bak aneuk agam. Hai, nyan, ci cok kaméng pasoe lam uroe deh, mai meurot nang sabe-sabe droe. Meunyoe meunan, Abi lôn tuan lakée idin keu sido. Kheun Abi, "Bèk lé, bèk lé, tanyoe bak lheueh azan taseumbahyang bersama deh." Sido ka geumikir ju, "Alhamdulillah. Mantap that." Matai lam uroe leumo. Jih keureuléng meunoe. Ha, keureuléng kuek kabeuet, keulinggang keupaya, kan? Mata leumo lheueh seumbahyang, pajoh khauri-khauri, beudôh lakée idin, meudôh lakée idin, meudôh geuhôi. "Abi, kamoe lakée idin." "Oh, bèk lé, bèk lé, bèk lé, preh lé." "Umi, pat teuh?" Laweue leumo. Tagura gata, uroe nyan laweue kaméng, nyoe ka laweue leumo, laweue sabe, laweue sabe. Ah, teungoh lôn bi eumpeuen, ka laweue hai laweue. Bèk ôk salah takheun. Gaya laweue gitu. Laweue. Keunoe jak lôn jak. Göt Abi. Peue na hai? Hai. Sido jak bak tanyoe kaméng biryani. Na takheun? Na lôn kalon Abi luar biasa kaméng leubeh raya kaméng tanyoe Abi kimaé. Nyoe, nyoe. Nyang keuh, geutanyoe malèe teuh ngon Allah Taala meuhana teupeu jijik bak jikeujih. Kimaé na taseudeukah. Mang keujih kan beuna taseudeukah bacut. Di deungoe. Ah, man sang nyang raya jih, nyang raya boh goh nyang sang, ha? Alhamdulillah. Dadah ikut tu, alhamdulillah. Memang Abi bunoe ya Allah, Tuhanku, Nabi bermudah rezeki, panjang umur. Beuleupah geujak wajib meupeuet goe treuk. Nyan doa jih. Geukheun man peue tabi keu si do. Jilah até, ya Allah, leumo gam, leumo gam, ya Allah. Nyang beugoh, nyang beugoh, nyang beugoh, nyang meulungkée, nyang meulungkée, ya Allah. Geukheun lé Abi meunoe mo. Ah, ureueng phon baroesa pat keubah. Deungoe ureueng phon jih tinggai keupeue ureueng phon pun geubi leumo lé ngon gata ilong. Na lam keulakang, ah, cicok, cicok keunoe. Geucok laju lam saboh plastik nyang keuneuk tagun, hana tagun rupa jih ka meukeubah lam keulakang. Oh, teubiet ju luwa. Ah, nyak ado, nyoe pat nyang na keumudahan bak lôn bacut. Nyoe ureueng phon lôn seudeukah keu gata, tateurimong ngon ikhlas karena Allah. Gét Abi. Lôn teurimong Abi, mudah-mudahan Abi beumudah rezeki geubri lé Allah Taala. Beuseuhat umu, beu Abi langkah lam tanoh suci Abi. Abi beukheun, "Amin." Nyang beuna Abi lôn lakée di, gét beuseulamat bak jalan bah. Beudôh Bang Dut, jak laju meurumpoi maé baroe lam bak jalan. Lam teuniji meuapi-api. Nyan hana mat lé dua boh, dua boh nyan teumpat nyan. Ka sineuk, sineuk teuk ka meuapi-api. Ureueng phon ka beh duru. Hana lé peurumoh putôh ta. Meurumpok di maé. Hai, nyan ka beh duru ureueng phon ka. Pak kacau. Ata geuyue lé Abi. Ipeurati saja ureueng phon lôn, ayo. Supo cit miet keu neraka. Kacok pulang tadi. Ureueng phon woe bak po ureueng phon lom. Ipuwoe ya bi keu leumo keu kaméng jih, kaméng kacéh. Nyang peureulée lôn peugah, keikhlasan memberi, jangan mengharap pamrih pada manusia, haraplah pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulan daripada dakwah nibak malam nyoe, walau habéh lôn kisah tentang perjalanan kiprah Rasulullah dari phon lahé sampai wafat Rasulullah, di lain kesempatan pada watée nyang laén tasambong teuma, hana lôn sambong lé lôn, lôn sambong lé gurée-gurée nyang laén. Intinya adalah dengan momentum Maulid Nabi Muhammad, lheueh acara nyoe bék sampai seumayang suboh tinggai. Meunyoe na ureueng gampông nyoe nyang tinggai seumayang suboh, malam nyoe Rasulullah geumo geuklik, hana meuyum tapeugét acara, tapi nyang wajéb tatinggaikan. Nyang tapeubuet nyoe adalah kesunatan daripada sunat-sunat Rasul nyang singoh suboh wajéb takeureuja. Nyoe pat masjid ubé raya, ubé na pemuda nyang na di gampông Ulée Ateueng nyoe, peue na? Glé Meulinteung, peue? Ha? Leubok Muku. Kecamatan, Dusun Leubok Muku, gampông Bukét apa? Bukét Linteung, dah nampu teupeu liang. Nyan keu tuboh peue? Ah, Teungku Imum pat. Teungku Imum keu tasi nyoe droe manok tasi. Kiban muda, siap suboh ni. Baik-baik, insya Allah, insya Allah, hana pasti nyan. Hana main, insya Allah. Bak sembahyang haji keu insya Allah. Atau wajéb. Mesti payah peubuet. Atau wajéb. Man Teungku hana ikot Allah, insya Allah Teungku hana tapeubuet. Haji ka dosa atau wajéb. Beunyoe, kiban, siap? Dua droe ureueng kheun. Irong ureueng inong na siap neuteubiet teuma suboh tu. Siap. Nyan kalau ni, nyang keu siap. Muphom jih meunoe, ka hana suboh u masjid, suboh rumoh. Ya, man tapeuramé u masjid ka leubeh göt lom. Neupeuudép suboh, neupeuudép suboh. Kafé paleng yoi lhèe macam baru Islam saat nyoe, beureubeutôi. Nyang paleng ditakutkan oleh kafé, kafé, ya, ji beuroro deungon kafé, kafé. Kon kafé, meunyoe kafé, warong kupi. Kafé, ya, kafé, bahasa Aceh tolen. Kafé, kafé. Kok yoi saat nyoe lhèe macam nyang na bak Islam. Nyang peurtama, amin ureueng Islam, nyan kok yoi. Soe mantong nyang geubaca amin beurat, nyang geubaca doa nyan beuseureuntak kheun amin. Nyan amin nyan ditakutkan oleh kafé. Pakon? Karena watèe geukheun amin, kok ramé ureueng kheun. Uma mantong na ureueng Islam ko nyang beutôi-beutôi kheun amin. Peue makna amin? Neutông ya Allah. Beutôi-beutôi meulakèe bak Tuhan. Beuseureuntak kheun amin. Nyan kok yoi. Pakon? Lam amin na keusatuan, na doa peue nyang tabaca. Nyang keudua nyang ditakutkan adalah saleuem. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Lagèe contoh malam nyoe, padub droe ureueng nyang bi saleuem meunoe, padub droe ureueng jaweueb. Sidroe ureueng bôh saleuem, meuribèe ureueng jaweueb saleuem, masya Allah. Nyan keukuatan ureueng Islam. Hana peue takarat. Nyang keulhèe nyang ditakutkan adalah dakwah atau kelompok ataupun sekerumbulan ureueng ramé. Pengajian, majlis zikir, atau dakwah mari tempat-tempat ramé. Nyoe yoi, leubeh-leubeh dakwah tapeugah masalah visi misi kafé. Paléng yoi. Makajih lhèe macam nyoe bèk jiôh. Amin beuraya-raya neubaca ngon meusigoe neukheun. Saleuem bèk beu-o bak neujaweueb, nyang keudua wajéb hukumnya. Ha, ya. Hukum beuet saleuem, jaweueb saleuem. Ha, soe peurunoe wajéb jaweueb saleuem? Ha? Teuulang lom. Hukum beuet saleuem, jaweueb saleuem. Peue wajéb jaweueb saleuem? Na tom deungoe? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Wajéb. Na tom deungoe? Kiban jaweueb saleuem? "Waalaikumsalam." Kiban wajéb mantong teudeungoe. Hukum beuet saleuem sunat, jaweueb saleuem "Waalaikumsalam." Keupeue wajéb? Ureueng mita seudeukah, "Assalamualaikum, Umi." Wajéb. Hukum beuet saleuem sunat, hukum jaweueb saleuem barô wajéb. Nyang lôn tanyong, hukum beuet saleuem sunat, jaweueb saleuem. Nyan lôn mantong wajéb. Waalaikumsalam, hai mi meutuwah. Nyan lhèe macam nyan. Lam majlis beuramé neujak, lam majlis zikir beuramé neujak. Ha, pulo meureunyok kesatuan nyang disampaikan bunoe BMU, Barisan Muda Umat, WPU, Wanita Peduli Umat, nyang ka geugrak lé Ayah Sojini ka 50 lé 60 boh rumoh geupeugöt ngon péng-péng 10 ribèe. Nyan kesatuan, nyan kok yoi kafé. Uroe nyoe tapeuyoi jih ngon nyan saja. Ngon nyan tapeuyoi. Ngon doa beuramé-ramé tabaca amin, ngon saleuem beuramé-ramé tajaweueb, majlis zikir, majlis seulaweuet, majlis samadiyah, majlis dakwah beuramé tajak. Ngak geuntar ureueng-ureueng kafé. Mudah-mudahan ngon kehadiran tanyoe di sinoe, beutrohlah roh Rasulullah u gampông geutanyoe, geukalon geusaksikan bagaimana umat-umatnya yang ada di sini masih mencintai Nabi. Maka oleh karena demikian, harapan lôn tuan, pemuda yang paling utama dan pemudi yang kedua, peukong kesatuan persatuan di bidang agama. Bèk kesatuan bak bola sagai nyang tanyoe nyang carông, dan bak masalah meupacaran, meucewek, mè keunoe, mè keudeh. Tapi, mèlah kesatuan dan kesatuan lagèe-lagèe nyoe rupa. Mudah-mudahan nyang tanyoe peubuet na nilai bak Allah Taala. Sama-sama mi tabeuet jaroe tameudoa, talakèe bak Allah nyang kira-kira han jeuet keunong doa ka jeuet nyoe.